Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorx. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh hlen jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei ziangh nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baeng. Yesu zorc sin zorc taux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuotc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie. Yie maiv la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maiv lamh kaux dorngx. Yie oix zoux cing meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie. Meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie se yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daic. Yie zuiz baengc ceng meih Ziouv, yie seix baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoqc zaangc haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginx caux zingh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunc dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv mangc dingc Yesu. Zaangc Diex, laengz zingh, laengz zingh meih hnamv yie mbuo oc. Laengz zingh meih zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, zoux mbuo torngv-baaih, zoux mbuo la'bieiv, yaac zoux mbuo ziangh maengc gorn yiem maanc nyungc yie mbuo nyei maengc oc, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh oc, yie mbuo za'gengh ziex nzunc ziex nyungc yie mbuo mv puix meih, tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Yaac norm ziangh hoc yie mbuo yaac juangc jienv daaih jouh meih nyei qaqv tengx jienv bun yie mbuo souv wuonv meih nza'hmien, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc buoqc zaangc, bun yie mbuo zieqv duqv meih en zingh, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux nyei zuiz ziex nyungc mv puix meih. Ziouv Zaangc Diex, meih ganh Singx Lingh aengx njaaux fingv yie mbuo, dongh yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo leih go meih nyei ziangh hoc wuov, tov meih nyei Singx Lingh ken yie mbuo daaih yiem fatv meih, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc daaih gan longx meih, longc yie mbuo nyei maengc daaih muangx meih nyei waac, ei meih nyei eix oc. Ziouv Zaangc Diex, weic naaiv baamh gen ziex nyungc haih baeng yie mbuo gengh leih go haic meih, tov meih ganh guangc yie mbuo nyei zuiz norm ziangh hoc. Yaac Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo tov meih tengx jienv bun yietc zungv meih nyei fu'jueiv yiem naaiv baamh gen, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex fingx ziex nyungc mienh nyei, maaih deix la'buo laengz nzuih gorngv sienx Ziouv Yesu mv baac la'buo sienx dorngc mingh, la'buo zoux ziex nyungc yaac mv puix meih. La'buo zoux ziex nyungc nyei daaih leih go gau meih, la'buo dorh mingh longc dorngc mingh, la'buo nyei maengc mv duqv njien-youh. Maaih coc la'buo zungv aengx cai taux gorngv maiv Tin-Hungh fai hnangv nor. Ziouv Yesu, meih ganh bun meih nyei Singx Lingh gunv jienv la'buo, njaaux la'buo, fingv la'buo nyie daaih, bun la'buo haih hiuv duqv gorngv gan longx meih oc. Ei meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo juix deix yietc zungv meih nyei baeqc fingx, meih fu'jueiv bun meih dongh leih go meih fai mv hiuv duqv zien leiz wuov deix wuov. Ziouv Tin-Hungh yaac jangx zuqc naaiv baamh gen dongh mv deix wuon-baengc yiem norm-norm lungh ndiev yaac, gu'guoqv lungh ndiev yaac maaih dongh mv deix wuon-baengc buangv nzengc. Ziouv aac, yaac tengx jienv bun meih nyei baeqc fingx, meih fu'jueiv dongh la'buo longc nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx nyei mv deix, Ziouv ganh bun la'buo aengx duqv qaqv daaih, aengx maaih qaqv daaih gan longx Ziouv, longc la'buo nyei maengc buoqc zaangc Ziouv norm-norm ziangh hoc, longc la'buo nyei maengc daaih fungx bun Ziouv, yaac norm-norm buoqc zaangc longc la'buo nyei ziangh maengc daaih juangc jienv gapv zunv daaih buoqc zaangc ceng Ziouv oc. Aengx maaih ziex norm jiu-baang nyei la'buo zungv guangc Ziouv mingh, la'buo guon yaac maaih nyei, maaih deix la'buo gengh mau njiec weic mv deix wuon-baengc daaih, la'buo dorh mv deix wuon-baengc jaiv sin yaac maaih nyei. Ziouv ganh nyei Singx Lingh aengx fingx la'buo nyei daaih bun la'buo henv jiez sin daaih lorz Ziouv oc. Yaac Ziouv aac, yaac tengx jienv bun Ziouv nyei bou dorh Ziouv nyei kuv fienx naaiv baamh gen, yie mbuo hiuv duqv gorngv gengh aqc gorx weic mv deix wuon-baengc daaih bun la'buo mau njiec ziex dauh nyei. Ziouv aac, tengx jienv bun la'buo oc. Mv gunv mv deix wuon-baengc yaac mv dungx haih dangv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, yaac bun la'buo haih maaih Ziouv nyei cong-mengh, maaih Ziouv nyei hnamv, yaac maaih Singx Lingh yiem buangv la'buo maengc. Weic naaiv Ziouv nyei fu'jueiv camv haic naaiv baamh gen mv gaengh duqv haiz taux Ziouv kuv fienx, yaac bun Ziouv nyei bou haih dorh Ziouv kuv fienx bieqc taux la'buo nyei m'normh oc. Tengx jienv bun Ziouv nyei gong-mienh maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei bou, dorh Ziouv nyei kuv fienx. Yaac tengx jienv Ziouv aac, yaac ih hnoi yie mbuo yaac oix juangc jienv ceng Ziouv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang maaih camv nyungc nyauv nyei norm ziangh hoc, yie mbuo yaac maaih buonc nor, la'buo hmuangv doic yaac nzauh kuonx hnyouv nyei, se dongh naaiv la'sux ninh nzuonx seix mingh zengc la'buo nyei hmuangv doic yiem njiec hnangv, la'buo kuonx hnyouv nyei. Ziouv orn jienv la'buo nyei hmuangv doic hnyouv oc. Tengx jienv norm ziangh hoc bun la'buo haih gauh yaac fatv yiem fatv Ziouv, bun la'buo haih maaih qangx daaih lorz Ziouv, bun la'buo nyei maengc fungx bun Ziouv daaih zoux Ziouv nyei bou oc. Ziouv yaac tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang doic taux naaiv Wednesday hnoi yie mbuo yaac haih zorqv duqv yie mbuo nyei ziangh hoc daaih juangc jienv mingh liuc leiz sux nyei sin zuangx njiec ndau oc. Ziouv tengx jienv bun yietc zungv Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv nyei bou haih tengx jienv liuc leiz norm nzuonx seix nyei yinh ziangx mingh oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx oix juangc jienv mingh muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov juix Ziouv nyei bou Yauh Sing bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh, bun Ziouv nyei qaqv tengx jienv ih ndorm bun ninh maaih cong-mengh nyei taan Ziouv nyei kuv fienx daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih muangx haih bieqc hnyouv daaih daaih longc yie mbuo ziangh maengc benx dang njang ziux yie mbuo nyei zaux-mbiec oc. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv, juix yie mbuo jiu-baang doic bun Ziouv nyei Singx Lingh koi mbuo nyei hnyouv bun mbuo muangx Ziouv kuv fienx. Yie mbuo tov yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic Janx nyei waac gorngv taming the tongue. Zien Giduc mienh naaic gunv jienv ganh nyei mbietc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv Giduc mienh gunv jienv mbietc. Naaiv naaic hnangv nor nyei hoc-dauh naaic, mbuo buatc taux sienx fim, mbuo gorngv taux norm mv buonv sou naaiv gorngv taux sienx fim mv buonv sou oc. Sienx fim biux mengh yiem gunv jienv ganh nyei mbietc. Se gorngv mv haih gunv ganh nyei mbietc nor, aqc duqv gorngv mbuo aengx taux gorngv mbuo maaih sienx fim nyei jauv. Yaagorpc Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih, mbuo mangc jienv doqc. Mv maaih nor mbuo mangc jienv guaix fangx linh. Mbuo mv maaih deix oc, mbuo muangx jienv doqc duqv nyei. Hnangv naaiv doqc mbuo mangc jienv oc. Yaagorpc Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, zien Giduc mienh gunv jienv ganh nyei mbietc, fai gorngv Giduc mienh gunv jienv mbietc. Naaiv se mbuo nyei hoc-dauh, sienx fim naaic oc. Mbuo hoc dauh domh hoc-dauh naaic sienx fim biux mengh yiem gunv duqv ganh nyei mbietc. Naaic jienv gorngv mbuo mangc taux ninh hnangv nor gorngv oc. Yaagorpc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv nor, mv zeiz dauh dauh puix duqv zoux fin-saeng fai gorngv douc doz mienh. Eix leiz hnangv nor, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng fai douc Tin-Hungh waac nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Weic naaiv yie loc gorngv oc, douc nyei mienh siemv gauh hniev weic zuqc hnyouv oc, douc dorngc nor, nduov mienh sienx dorngc. Hnangv nor naaic mbuo hnamv taux douc nyei naaic mv zeiz gorngv hungh hec gorx goiv faaux mingh gorngv hniev duqv nyei, mv zeiz oc. Zuqc nyei meih mv gorngv, ei Ging-Sou meih mv gorngv, gamh nziex mienh mv gorngv, meih zuqc dingc zuiz. Mv zeiz Ging-Sou meih gorngv, meih zuqc dingc zuiz. Zuqc siemv meih gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh. Kungx Yesu ganh nduqc dauh dunh yunh hnangv, mv gorngv dorngc mienh. Mv baac mienh nzorng ga'naaiv ninh, zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Haiz gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin oc. Nduqc dauh Yesu ganh hnangv. Mbuo zorqv hangh kouv fapv jienv maaz nyei nzuih baengx weic bun maaz muangx mbuo, mbuo ziouc haih gunv nzengc ninh nyei sin, bun ninh mingh haaix yaac duqv. Hnamv mangc gaax, nzangv. Maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo, yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Mbietc yaac fih hnangv nyei, maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac, yaac hnamv mangc gaax diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh mbuo nyei saengv, mbuo nyei nquenc. Mv zuqc gorngv taux buatc cing gormx fungc aqv. Mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbuo muangx longx naaiv oc. Mbietc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo yiem. Mbuo buatc taux naaic oc, da'cietv yiemc gorngv, nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih norqc naang mbiauz, baamh mienh haih gunv duqv hingh, zungv gunv mbuoqc mi'aqv. Buatc ninh mbuo nongc longh, nongc hlaang, nongc hieqv ndoh jienv. Mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic, maiv haih gunv maiv jienv. Maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Mbuo longc mbietc ceng Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Kuv wuom caux maiv kuv nyei wuom haih juangc norm zingv nyei fai? Maiv haih orqc. Yie nyei gorx-youz aac, ngongh nyorx ndiangx haih ziangh ga'lanv biouv nyei fai? A'ngunc hmei haih ziangh ngongh nyorx biouv nyei fai orqc? Wuom-zaaih orqc, zingv orqc, wuom-nzaaih zingv yaac maiv haih cuotv kuv nyei wuom. Weic naaiv ninh gorngv hnangv naaic, ninh gorngv, yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh guai nyei, cong-mengh nyei fai? Ninh oix zuqc longc suonc hnyouv, longc cong-mengh zoux kuv sic bun cing ninh dongh naaiv nyungc mienh. Se gorngv meih hnyouv im, mueic jieqv, kungx douh ganh duqv longx hnangv, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh, maiv dungx gorngv-baeqc ngaengc zien leiz. Naaiv nyungc cong-mengh se maiv hnangv yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh, se baamh gen nyei, dongh yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih nyei, yaac yiem mienv cuotv daaih nyei cong-mengh. Mv daaih gorngv baamh gen yiem mienv cuotv daaih. Haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc ceux lunx maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv. Yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh da'yietv se cing-nzengc nyei, yaac baengh fim baengh orn nyei, suonc nyei, hec duqv gorngv nyei. Naaiv nyungc cong-mengh orqc, bun laanh korv-lienh laanh, yaac kungx zoux cuotv kuv sic hnangv. Maiv mangc faix haaix dauh, yaac maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Haaix dauh kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih se zuangx baengh orn nyei nyim, siou daaih nyei yietc zungv ziouc longx nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc, liuz tov Ziouv njaaux mbuo norm hoc-dauh, jienv gorngv nyei hoc-dauh, zien Giduc mienh gunv jienv ganh nyei mbietc. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih gunv duqv mbuo ganh nyei mbietc orqc. Ziouv aac, sienx fim oix zuqc biux mengh yiem zoux cuotv daaih nyei sic. Yietc nyungc biux mengh taux sienx fim se haih gunv duqv ganh nyei mbietc, weic zuqc yie mbuo gorngv cuotv yiem nzuih biux mengh yiem hnyouv. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv zaangh buangv Ziouv, zaangh buangv Ziouv nyei waac, zaangh buangv Ziouv nyei hnamv, zaangh buangv Ziouv nyei en, zaangh buangv Ziouv nyei korv-lienh. Wuov nzunc hnoi yie mbuo gorngv cuotv daaih se daaih hnangv zuangv Ziouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei m'normh haiz nyei doz njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv hiuv Ziouv, hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv ei Ziouv nyei Giduc mienh. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, dongh Zaangc Diex, dongh yie gorngv dongh Ziouv oix mienh hiuv duqv nyei, Zaangc Diex, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei. Bun yie douc, yie zoux douc Ziouv nyei waac nyei mienh, mv zeiz norqc liangx gor gorngv dongh mienh oix muangx nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv dorh muangx haiz nyei mienh, bun ninh mbuo maaih hnyouv mbuoqc Ziouv, maaih hnyouv buoqc zaangc Ziouv, mv zeiz daaih naaiv zoux benx leiz wuov nyungc, mv baac gengh zien-zien nyei oix hiuv duqv Ziouv, liuz hnamv Ziouv, oix ei Ziouv nyungc. Weic naaiv bun yie mbuo longc hnyouv nyei ei jienv Ziouv nyei zien leiz buoqc zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox. Hnangv nor daux gaux, aamen. Yaakopv orqc, ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh fiev mv buonv sou daaih orqc. Yaakopv mv buonv sou bun taux dongh I^saa^laa^en Mienh 12 fingx dongh ninh mbuo zuqc hoic bun nzaanx mingh. Ninh gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo zuqc maaih sienx fim. Domh hoc-dauh naaic sienx fim. Sienx fim naaic mv daan yiem nzuih gorngv cuotv, mv baac zuqc zoux cuotv daaih. Orqc, zoux nyei sic biux mengh taux sienx fim. Mbuo duqv hoqc jiex daaih orqc, ziex norm hoc-dauh nyei hoqc jiex daaih, mbuo gorngv mbuo zuqc maaih sienx fim, zuqc zoux cuotv daaih maaih mbiuv. Mbuo gorngv maaih sienx fim nyei mienh nor, mbuo zuqc maaih njien-youh, caux orn-lorqc yiem kouv naanc. Orqc, mbuo buangh, orqc, mbuo buatc cing nyei sienx fim yiem mbuo kouv naanc nyei ziangh hoc, yiem mbuo buangh zuqc mienh ging borqc nyei ziangh hoc, yiem mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hungh heic nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh orqc, se gorngv haaix nyungc longx nyei. Mv baac dorh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei sienx fim gauh nqaengc jiex meih sienx fai mv sienx. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc naaic benx mbiuv taux mbuo nyei sienx fim. Liuz mv daan naaiv mbuo hoqc taux gorngv mbuo haiz doz nyei mienh mbuo yaac ei jienv zoux. Sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx fim naaic, zoux, mbuo zoux nyei gong naaic mbuo zipv Ziouv nyei waac daaih, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic maengc, yiem mbuo dorng zuangx nyei maengc. Mbuo haiz Ziouv nyei doz naaic mbuo ei jienv zoux biux mengh taux sienx fim. Sienx fim naaic hnangv nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo haiz doz nyei mienh, muangx doz nyei mienh naaic, mbuo mv mangc mienh nyei hmien. Maaih sienx fim nyei mienh biux mengh taux yiem laanh caux laanh jiu tong, mv gunv haaix setv mienh, haaix nzangc mienh baaux, mbuo mv mangc taux mienh hmien. Yie se daaih gorngv yiem mbuo jiu-baang naaic, mv gunv hnangv nor baac hnangv nzuonx seix yietc nyungc nyungc zeiv orqc, mv gunv gorngv mbuo maaih ziepc buonc muoz-doic fai mv maaih muoz-doic fai naaic mv jienv, mbuo daaih zoux fih hnangv nyei. Weic zuqc naaic mbuo mv mangc taux haaix dauh hmien, mv zeiz gorngv weic haaix nyungc. Zien sienx fim naaic hnangv nor, sienx fim naaic mbuo mv mangc taux mienh hmien, mbuo mangc mienh tong taux Tin-Hungh nyei waac, tong taux Tin-Hungh mangc nyei. Yaac fih hnangv nyei, mbuo gorngv taux gorngv sienx fim naaic mbuo zoux sic doix mbuo sienx fim. Sienx fim ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx nyei mv baac mbuo mv ei nyei. Mbuo mv zeiz sienx taux hnangv, mbuo sienx kaux muangx waac. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, Giduc mienh mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc. Sienx fim naaic biux mengh mbuo hnangv naaiv gunv mbuo nyei mbietc. Se gorngv mbuo mv haih gunv duqv mbuo nyei mbietc naaic orqc, mbuo hnangv naaiv maaih sienx dongh wuov dauh Tin-Hungh orqc. Weic naaiv jienv gorx mbuo gorngv cuotv haaix nyungc naaic, buangv nzengc mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv orqc, hnangv naaiv nor, meih maaih sienx Tin-Hungh nor, meih gorngv cuotv naaic zaih dangh nziouv zanc daaih cuotv taux Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh duqv jiex nyei orqc, mbuo caux wuov dauh mienh gorngv waac, yiem phone fai yiem haaix nyungc baac, jaa-sic fai orqc, gorngv baac liuz meih haiz hnyouv orn-lorqc gorx zeiz saah, mbuo maaih aqv. Weic zuqc dauh mienh maaih hnyouv zaangh buangv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei waac liuz, yie caux ninh gorngv liuz waac haiz hnyouv orn-lorqc gorx. Cuotv mingh fai mingh haaix ndau liuz haiz njien-youh nzengc, haiz gorngv liuz waac haiz tengx duqv yie, orn duqv nyei hnyouv ziex nyungc nyei, haiz maaih orn-lorqc gorx. Mv baac mbuo yaac duqv jiex nyei orqc, mbuo caux mienh gorngv waac dongh ninh mbuo mv maaih dongh ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac caux mbuo gorngv naaic, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv liuz zoux mbuo kuonx hnyouv mi'aqv. Gorngv bun mbuo nzauh mi'aqv orqc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih nyei, weic zuqc yie mv baac maaih nyungc mienh. Liuz nor lauh deix nor mbuo simv jienv deix nyungc mienh orqc, weic zuqc nzunc nzunc caux ninh gorngv waac nor mbuo ndortv hnyouv, mbuo ndamx hnyouv, mbuo kuonx hnyouv, mbuo cau fiem. Weic naaiv zien Giduc mienh oix zuqc gunv jienv mbietc. Sienx fim biux mengh yiem mbietc mv baac orqc, se gorngv mbuo haih gunv duqv mbietc nyei mienh biux mengh gorngv meih maaih haaix nyungc cong-mengh. Meih nyei cong-mengh naaic yiem gu'nguaaic daaih fai yiem naaiv baamh gen fai mienv nyei cong-mengh. Sienx fim naaic biux mengh taux juoqc setv caux fiem-fingx orqc, naaic jienv gorx bun mbuo hnangv nor. Liuz dieh norm buoqc, maaih i norm buoqc zaangc hnangv mbuo hoqc taux orqc, hoqc ziangx mv buonv sou aqv. Giduc mienh mbuo gunv jienv ganh nyei mbietc naaic biux mengh taux sienx fim. Weic mbuo gorngv cuotv nyei biux mengh taux mbuo nyei hnyouv orqc, naaic jienv gorx nyei hnangv nor. Yiem hnyouv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Naaic hnangv nor, meih mbuo mangc Janx nyei waac gorngv mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv. Meih mbuo hnamv daaih orqc, yietc hnoi naaic pou-tong mienh gorngv waac ba'ziex joux. O, maaih deix mienh gorngv dauh mienh waac zoqc haic aqv. Mbuo ba'ziex joux naaic maiv maaih mienh saauv orqc, maaih deix mienh waac zoqc, maaih deix mienh waac camv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo gorngv ba'ziex joux waac yietc hnoi naaic. Gorngv ba'ziex joux waac mv jienv orqc, mv baac jienv jiex dongh naaiv aqv. Mbuo gorngv nyei waac, mv gunv gorngv ba'ziex joux baac orqc, mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, mbuo gorngv deix waac naaiv maaih lamh longc nyei fai, zien nyei fai, horpc nyei fai, dongh ceix mienh nyei fai, puix duqv sienx Tin-Hungh mienh nyei fai, mbuo ganh zuqc naaic mbuo ganh gorngv nyei ziangh hoc mbuo naaic taux naaic hnangv nor orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yietc nyungc jienv jiex naaic dongh mv yiemc Ging-Sou aqv. Yietc nyungc naaic hnangv yie gorngv yietc hnoi mbuo gorngv ba'ziex joux waac yie mv hiuv duqv yaac mv jienv. Jienv jiex naaic jouh joux waac mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc ndaam-dorng nzengc. Weic naaiv mbuo gorngv phone mbuo yaac zuqc ndaam-dorng, mbuo buangh zuqc mienh mbuo yaac zuqc ndaam-dorng, mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo ndaam-dorng mbuo gorngv nyei, caux mienh zoux gong mbuo yaac ndaam-dorng. Naaiv hnangv nor Ging-Sou hnangv gorngv yiem Matv^taai Sou 12 zaang 36 mingh taux 37 yiemc, Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mv zeiz ih zanc orqc, ih zanc deix baav meih gorngv nyei, gorngv baac meih mv zuqc hoic fai mv zuqc dingc fai mv zuqc ndaam-dorng dongh meih gorngv nyei, mv baac taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei jouh joux henh mbienx waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih nyei zuiz fai maiv maaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo gengh faix fim mbuo gorngv nyei. Jouh joux henh waac mbuo gorngv nyei mbuo oix zuqc ndaam-dorng. Ninh oix longc mbuo gorngv nyei waac dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh orqc, maaih deix gorngv camv gorx, maaih deix gorngv zoqc gorx. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbietc, mv gunv gorngv mau nyei yietc nyungc jaa-sic yiem mbuo sin oc, mv baac haih gorngv ziex nyungc. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-huv. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-huangv. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-jaav. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-waaic. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-wingc. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-maux. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-zaanc. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-zinc. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-zioux. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-nziaaux. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-hoic. Mbuo nyei mbietc haih gorngv waac-daix. Weic zuqc mbuo mbietc naaic faix gorngv mv baac mau nyei ga'naaiv mv baac haih gorngv ziex nyungc orqv nyei sic. Yie nzaaux nzengc mbuo nyei mienh nyei waac gorngv nzengc bun mbuo mi'aqv, waac haih zoux nyei, nzuih haih gorngv nyei. Mbuo gorngv cuotv nyei oc, liuz mbuo haih siou mv nzuonx aqv. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih jiex nyei. Mbuo gorngv liuz dongh mbuo qiex jiez coc mbuo gorngv fai ni, dongh mbuo mv horpc hnamv tong nyei coc mbuo gorngv liuz mbuo hnamv mv nzuonx. Mbuo haih tov nyei mv baac siou mv nzuonx dongh mbuo gorngv nyei. Mbietc se gorngv mv gunv jienv oc, mv longc duqv horpc naaic benx yietc nyungc dongh waaic nyei sin zaangc nyei yietc nyungc ga'naaiv. Lungh ndiev mborqv jaax weic zuqc mbietc gorngv oc, hungh caux hungh gorngv waac ki doic. Mv baac mbietc yaac haih benx dongh yietc nyungc longx jiex nyei sin zaangc nyei yietc nyungc. Mbuo mv maaih mbietc mv haih gorngv waac, mv maaih mbietc mv haih seix mueiz. Mbuo haih gunv jienv mbietc nor hnangv Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv mbuox norm jiu-baang ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Ko^lo^si Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo haih longc mbuo nyei mbietc gorngv waac longx nyei waac, daaih liuz hnangv nzauv an jienv lai nor, laapc jienv waaic nyei sic. Haiz mienh gorngv waaic sic, mbuo gorngv longx nyei sic daaih laapc jienv bun ninh mbuo mv huv jiex ndaangc. Sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh longc ziex nyungc ndorqc mbuo nyei nzuih, ndorqc mbuo nyei sienx fim. Mv baac Yaakopv gorngv, yietc nyungc dongh ndorqc mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo nyei mbietc. Mangc gaax mbuo hnangv nor gunv mbuo nyei mbietc. Jiex daaih 4 hlaax wuov, yie mingh ndie-sai biauv. Liuz mbuo hiuv duqv maaih wuon-baengc daaih, mbuo buang jienv hmien mingh ndie-sai biauv, mingh taux ndie-sai biauv, daaih ndie-sai mbuox yie, ninh gorngv, meih oix yie buang hmien fai oix yie caeqv gorx nyei hmien? Yie mv maaih baengc, yie baqv jiex ndie nyei. Meih hnangv nor, yie gorngv, meih oix buang mv buang meih ganh ginv, yie buang jienv. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Liuz yie njiec jienv yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh, yie buang jienv nor. Liuz yie buang jienv ninh, ninh gorngv ninh daaih zaah yie, wuov nzunc ninh daaih zaah yie naaic, ninh daaih taux nyei hmien naaic ndongc naaiv fatv hnangv aqv. Ninh gorngv, meih zuqc zorqv nqoi meih buang hmien nyei ga'naaiv. Yaac zoux yie sin sui nzengc, weic zuqc haaix nyungc mv maaih mienh daaih ndongc naaiv fatv jiex yie, yie zorqv nqoi nyei hmien laaic duqv hnangv nor gaux. Ninh gorngv, mv zeiz, meih zuqc haiz meih mbietc cuotv daaih. Mv daan hnangv, yaac zuqc gorngv, aa, daaih hnangv nor haiz cuotv daaih. Ninh aengx hnangv nor zoux bun yie, aengx hnangv nor zoux bun ninh. I dauh ndongc naaiv fatv nyei hnyouv hnamv gorngv, m'dauh ndie-sai maaih baengc nor, yie haiz maaih ziangx aqv. Zoux nzuonx dauh liuz, yie zungv kapv bangc yie zoux liuz nziaamv-hlaang, zanc nor nziaamv nor dorngx hlaang faaux nzengc mi'aqv. Yie mangc daaih, weic zuqc mv nzunc naaiv fatv jiex mienh mv buang hmien aqc, daaih bun yie ndongc naaiv haiz jienv nyei mbietc. Haiz jienv mbietc, ninh mangc nyei mbietc oc, liuz ninh dorh dang daaih ziux liuz fatv gorx liuz hnangv nor mangc ninh yaac zoux jienv qiex. Mbuo nyei ndie-sai naaic ninh mbuo mbuox mbuo haiz jienv mbietc oc, mangc mbuo nyei mbietc. Mangc mbietc ninh mbuo hiuv duqv ziex nyungc baengc. Ndie-sai naaic hnangv nor nyei, weic zuqc meih bingx jienv meih maaih baengc meih haih bingx jienv nyei. Weic zuqc meih gamh nziex mv oix nyanc ndie fai zoux haaix nyungc naaic meih bingx jienv mbuox ndie-sai gorngv yie mv maaih baengc, ninh ganh haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc longx nyei, nziaamv hnangv nor longx nyei lorqc, haaix nyungc gorngv longx nyei. Mv baac ndie-sai mangc mbietc, meih nyei mbietc naaic mv haih tengx meih bingx. Mv haih tengx meih bingx meih baengc, ninh mbuo mangc naaic hiuv duqv maaih haaix nyungc baengc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Mbietc biux mengh baengc. Hnangv Yaakopv gorngv nor, mbuo mv gunv jienv mbietc mbuo gorngv cuotv naaic biux mengh hnyouv. Meih hnyouv meih deix gorngv deix mienh hnyouv ndo daic nor. Mv zuqc nzauh taux haaix dauh hnyouv ndo lorqc. Ging-Sou ninh gorngv hnyouv ndo mv baac haih baeng duqv cuotv nyei, muangx ninh mbuo gorngv waac duqv mi'aqv. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic mv gunv hnyouv haaix ndo, mv baac meih hiuv duqv gorngv haaix nyungc zaangh buangv ninh mbuo nyei hnyouv mi'aqv lorqc. Ninh mbuo gorngv cuotv haaix nyungc naaic, weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuox taux mbuo naaic hnangv nor jienv nyei. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc yie oix gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbietc nyei qaqv. Mbietc nyei qaqv da'yietv nyungc oc. Yaakopv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei. Yaakopv Sou 3 zaang 1 yiemc. Yaakopv gorngv naaic, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng. Maaih eix leiz gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo jangx duqv Baulo gorngv nyei. Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou, yiem Ti^mo^tai Sou, 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 2 gorngv, meih haiz yie dorng zuangx zoux zorng-zengx mienh camv nyei nza'hmien njaaux wuov deix waac, meih oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih banh zeic njaaux mienh wuov deix. Maaih deix mienh gorngv, doqc naaic gorngv, Yaakopv gorngv mbuo mv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng. Baulo gorngv heuc zuqc njaaux mienh camv nyei daaih zoux njaaux mienh. Naaic hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo mienh nyei waac gorngv daaih mv cing hnangv. Ei Janx nyei waac naaic, Yaakopv gorngv nyei eix leiz naaic, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, fai maaih eix leiz gorngv maaih mienh camv nyei mv puix duqv zoux fin-saeng fai gorngv doqc Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo buatc Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai gorngv oc, meih njaaux mienh dongh ninh mbuo zoux wuov deix naaic, ninh mbuo zuqc ziepc zuoqv dongh joux waac oc. Oix zuqc ziepc zuoqv nyei njaaux. Ziepc zuoqv yiem wuov deix mienh. Ziepc zuoqv hnangv nor, ziepc zuoqv gunv duqv mbietc. Weic zuqc Yaakopv gorngv oc, cing nyei mbuox mienh gorngv maaih camv nyei puix mv duqv weic zuqc mbietc gorngv nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo, Yaakopv longc, mbuo longc douc doz nyei mienh fai mbuo mienh waac gorngv fin-saeng nor, longc mbietc zoux nyungc zeiv daaih njaaux taux gunv jienv ganh nyei mbietc. Naaiv jienv gorngv mv fungc aqv. Mbuo nyei mbietc za'gengh maaih qaqv haih zoux longx nyei sic fai waaic nyei sic. Mbuo nyei mbietc naaic maaih qaqv zoux ziex nyungc oc. Haih longc mbietc njaaux Ging-Sou. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, njaaux mienh Tin-Hungh nyei waac. Fai gorngv haih longc mbuo nyei mbietc gorngv dorngc nyei jauv, gorngv nduov mienh. Liuz hoic mienh oc, njaaux dorngc hoic mienh, baac baac njaaux dorngc hoic mienh. Mbuo buatc maaih ziex nyungc jaav nyei mienh njaaux nduov mienh, njaaux dongh mienh oix muangx nyei. Mbuo nyei mbietc hnangv nor, Yesu gorngv m'zing maengh nyei mienh mv haih ken m'zing maengh mienh. Hnangv i dauh mienh zungv oix zuqc ndortv kuotv. Ninh gorngv eix leiz naaic oc, jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Se gorngv oc, ninh mv hiuv duqv, ninh mv ziangh, ninh mv ei jienv, ninh mv haih mbuox meih ei. Weic naaiv mbuo buatc maaih camv nyei jiu-baang, ninh ganh mv ei, mv haih mbuox mienh ei. Maaih ganh mv zoux, mv haih mbuox mienh zoux. Mv daaih gorngv dorh jiu-baang mienh hmuangv doic nyungc-nyungc oc, jiez gorn naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem Matv^tai Sou 23 zaang da'8 yiemc, Yesu gorngv oc, maiv dungx bun mienh heuc meih mbuo zoux sai-diex, weic zuqc meih mbuo yietc zungv zoux gorx-youz. Meih mbuo kungx maaih nduqc dauh sai-diex hnangv. Weic naaiv se gorngv camv nyei yie mv longc fin-saeng joux waac. Mbuo mienh waac ninh tiuv mi'aqv, Janx nyei waac naaic fin-saeng. Maiv dungx bun mienh heuc mbuo zoux fin-saeng, weic zuqc mbuo yietc zungv zoux gorx-youz. Meih mbuo kungx maaih nduqc dauh fin-saeng hnangv. Haaix dauh zoux mbuo fin-saeng oc? Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng. Mienh nyei Ging-Sou faan sai-diex, Janx nyei Ging-Sou gorngv fin-saeng. Maaih leiz gorngv ninh mbuo longc nzuih njaaux doz nyei mienh. Mv dungx laaic duqv gorngv Ging-Sou naaic naaiv mbuo buatc taux maaih camv nyei laaic duqv gorngv ninh mbuo njaaux mienh ganh mv ei oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei. Naaiv mbuo buatc taux nzunc baav nyei buoz dongz, nyei buoz dongz lorqc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mbuoqc mv duqv, yie nuqv zuqc ninh mbuo nor. Yie gorngv, Ov, mbuo mv zuqc faix hnyouv. Yie maaih nduqc norm mbu'ndoqv nuqv zuqc mbuo hnangv. Maaih buo norm nuqv zuqc yie ganh. Yie njaaux zuqc yie ganh. Mv daan hnangv oc, se gorngv yie ganh maaih ganh ndiangx nyei jienv m'zing ndaauv gorx, ndiangx nyei jienv m'zing, yie mbuo fai yie fungc haih mingh duqv taux meih nyei dorngx tengx meih baan meih la'fapv. Haiz gorngv nyei auv zueiz jienv naaiv, nyei fu'jueiv zueiz jienv naaiv, ninh mbuo haiz taux nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, zoux maa nyei mienh hnangv nor, dieh hnoi taux zoux die mienh hnangv nor, zorqv ninh mbuo haiz taux mv zeiz hnangv nor, mbuo hapv daaih hnangv haaix nor? Naaic jienv gorngv mbuo, mbuo mangc taux naaiv, naaiv mbuo gorngv heuc mbuo jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh aqv. Maaih camv gorngv ninh mbuo oix mingh haaix ndau baac oix mienh heuc ninh mbuo zoux fin-saeng, fin-saeng. Ninh mbuo mbuox zungv mienh zungv hiuv duqv heuc nyungc mi'aqv. Yie nor se gorngv mbuo gorngv yie puix duqv zoux Tin-Hungh nyei bou nor, gengh jaaix jiex nyei gong aqv. Mv zuqc gorngv hnangv nor zoux oc. Mv zeiz nor meih nyei mbuox mienh zungv hiuv duqv aqv. Tin-Hungh nyei naamh nyouz meih zungv hiuv duqv, Tin-Hungh nyei bou meih zungv hiuv duqv aqv. Fin-saeng, fin-saeng. Mv baac Ging-Sou ninh zungv gorngv duqv ndongc naaiv mengh bun mbuo mangc taux. Jangx jienv oc, hnangv Yaakopv gorngv nor, nyungc-nyungc njaaux nyei mienh oix zuqc ndaam-dorng fai zuqc siemv. Se gorngv horpc zuqc njaaux nyei mv njaaux, yaac zuqc ndaam-dorng fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, yiem mbuo jiu-baang maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo jiu-baang ziux jienv, mbuo siou jienv ziux jienv oc. Naaiv mv zeiz weic oix longc mengh dauh. Ziux jienv siou jienv naaic weic zuqc bun mbuo haiz taux kuv fienx. Liuz bun mv daan gorngv mbuo haiz kuv fienx, bun dieh norm dorngx ninh mbuo yaac haiz taux kuv fienx fih hnangv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv haih taux naaiv daaih. Mv baac yaac siou jienv yaac benx yietc nyungc ndaam-dorng nyei jauv bun gorngv mbuo yiem naaiv duqv haiz nyei haaix nyungc. Ninh mbuo deix baav mbuo haiz liuz m'normh haiz jiex siepv haic, mbuo muangx mv zaaic orqc. Ninh nor mbuo haiz gorngv, yie nzuonx mingh yie aengx muangx nzunc mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Yie haiz ninh hnangv nor gorngv mv duqv zeiz, mv zeiz yie oix zuqc muangx nzunc siou jienv. Liuz mv daan hnangv, bun dieh norm dorngx nyei mienh, dongh ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac mienh, zaah Ging-Sou mienh haih caux jienv mbuo zaah, bun mbuo douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mv douc pien, mv pienx Tin-Hungh nyei waac. Naaic mouz deic naaic mbuo hnangv nor liouh jienv mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo jiez gorn mbuo hnangv nor siou naaic weic naaic orqc. Mbuo siou jienv fangx nangh, siou jienv podcast nyei qiex naaic weic zuqc benx accountability, Janx nyei waac gorngv orqc. Bun mbuo nyei jiu-baang hnangv benx Berea jiu-baang nor, bun mbuo gorngv nzuonx mingh zaah Ging-Sou, dongh mbuo haiz nyei mangc gaax naaic Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Naaiv gengh jienv jienv bun mbuo mangc taux naaic, zeiz nor mbuo ei jienv zoux aqv. Se gorngv njaaux nyei mienh pienx Ging-Sou, zunh jaav leiz, douc jaav leiz orqc, mv daan zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc ninh zoux nyei hoic taux muangx haiz nyei mienh. Ninh mbuo yaac pien orqc, weic zuqc ninh mbuo gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih zoux duqv naaiv nyei lorqc, mv baac naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac douc doz mienh mv mbuox mbuo gorngv naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac gorngv ninh mbuo ganh yaac zoux Jiu-baang gaax caux jienv zoux, yietc zungv mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo hnamv daaih naaic horpc Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo zuqc ndaam-dorng gauh hiev jiex. Mbuo zoux douc nyei mienh niaa, mbuo hnangv naaiv zoux naaic hnangv nor oc. Njaaux nyei mienh ganh oix zuqc ei jienv zoux. Maaih camv mienh ninh mbuo mv oix gorngv taux weic zuqc ninh ganh mv oix ei oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic sienx ei, mv zeiz sienx taux hnangv. Yie naaic yie ganh oc, njaaux Ging-Sou naaiv doix-diuc nyei fai? Nzunc nzunc naaic hnangv nor nyei oc. Yie nzuonx mingh naaic, zoqc zoqc yie ganh muangx i nzunc. Yie muangx nzengc mingh, qiex nyei yie muangx nzengc, faang nangh yie muangx nzengc. Nor baav dauh yie gorngv, O, yie gorngv dorngc meih niaa. Naaic auv-hlo fai auv-dorn yie gorngv dorngc cuotv jangx mv duqv. Ninh mv gorngv mengh. Mv baac maaih deix mienh haiz liuz ninh mbuox yie gorngv, Meih hnangv nor gorngv. Yie hiuv duqv oc, maaih camv nyei, meih daaih baav mbuo gorngv dorngc naaic, mv zeiz baac nduov mienh oc. Meih gorngv waac siepv daaih. Yie hnangv nor yie gorngv dorngc nor, nyei janx-doic ninh gorngv, O, jiex daaih norm buoqc zaangc ninh yietc zunh dorngc mingh. Ninh gorngv ninh maa diev, ninh gorngv dorngc, ninh gorngv ninh da'nyeic maa, ninh hnangv nor gorngv nor, liuz nzuonx njiec mingh jiu-baang gorngv, Yie zungv mv hiuv duqv meih maaih da'nyeic maa. Ninh gorngv, O, yie gorngv dorngc naaic nyei maa diev. Ninh gorngv, Mv baac nyei nqorngv-famv maaih ziex nyungc camv gorx liuz, yie maaih ziex nyungc hnamv taux liuz, yie zanc gorngv dorngc mingh hnangv, nzuih gorngv cuotv mingh. Yie zuqc naaic gaax yie ganh, yie njaaux naaiv doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Yie zoux nyei naaiv oc, mv daan hnangv oc, yie gengh maaih hnyouv oix ei nyei fai? Dongh yie njaaux nyei naaic, yie hiuv duqv Tin-Hungh heuc yie douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei waac, mv zeiz mienh oix muangx nyei. Yiem naaiv jiu-baang yie gorngv jiez gorn yie mbuox mbuo, 20 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix zanc yie maiv doix douc Tin-Hungh waac naaic, yie mv douc mi'aqv. Se gorngv yie haaix zanc yie oix gorngv dongh mbuo oix muangx nyei naaic, yie mv zeiz douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Naaic yie gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Mv baac yie gorngv bun mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei, liuz bun mbuo zuqc ginv ei Tin-Hungh fai mv ginv, mbuo ganh zaah liuz mbuo ganh zoux, mbuo ganh ndaam-dorng dongh mbuo haiz nyei. Meih mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou zoux jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz mv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Yaagorpc Sou 3 zaang 2 yiemc oc, mbuo dauh dauh fai gorngv mbuo laanh laanh, yie mv nangc nongc dauh dauh oc. Dauh dauh saeng-kuv, laanh laanh se mienh, so yie mv nangc nongc dauh dauh. Mv baac mbuo laanh laanh mienh dorngc camv nyungc nyei, gorngv dorngc camv nyungc nyei. Dorngc nor oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz liuz mv duqv gorngv dorngc jienv mingh wuov douc. 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yaac mv daan naaiv guangc mbuo zuiz hnangv oc, guangc mbuo zungv zoux waaic nyei sic, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo gunv jienv mbuo nyei mbietc, mbuo gunv jienv mbuo nyei sin, weic zuqc mbietc se mau nyei mv baac gengh aqc duqv gunv yietc nyungc yiem mbuo nyei sin naaic. Mbuo haih gorngv waac se yietc nyungc mbiuv oc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo caux saeng-kuv mingh tin-dorngh fai mv duqv mingh tin-dorngh naaic, weic zuqc yietc nyungc mbiuv oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Fangx zeiv naaic bun mbuo haih gorngv waac, bun mbuo haih ginv. Naaic Tin-Hungh fangx zeiv bun mbuo oc. Saeng-kuv naaic ninh mv haih gorngv waac, ninh mbuo zoux qiex, mienh goiv gaqv daaih gorngv naaic qiex hnangv nor hnangv, ninh mv zoux qiex daaih mv hiuv duqv. Mv baac mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux qiex daaih benx waac, mbuo haih hiuv duqv nyei. Mbietc naaic yietc nyungc mbuo gorngv bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei, dongh lengc jeiv zeix daaih nyei mienh, weic zuqc mbuo haih gorngv waac, mbuo haih ginv. Mv daan hnangv, mbietc se yietc nyungc mbuo maaih nyei bun cing gorngv mbuo se haaix nyungc mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh. Cong-mengh waac ninh gorngv hngongx nyei mienh mv baac gunv jienv mbietc mv gorngv waac nyei mienh laaic duqv maaih cong-mengh nyei nor. So mbuo haih gunv jienv mbuo ganh nzuih mv gorngv nor mienh mv hiuv duqv oc. Mv baac yie gorngv nor mienh hiuv duqv dongh haaix setv haaix nzangc mienh mi'aqv. Nor mv duqv gorngv naaiv gauh longx deix. Yiem mbuo gorngv cuotv nyei oc, mbuo benx nyiemc Ziouv nyei mienh fai zoux zioux Ziouv nyei mienh. Yiem mbuo gorngv nyei oc. Nzunc baav naaic mbuo gorngv cuotv daaih mbuo mv zeiz zioux Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo gorngv cuotv daaih baaic Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo gorngv ziex nyungc yietc hnoi, jiex daaih naaiv norm buoqc zaangc ni oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh. Jiex daaih a'hnoi ni oc, yie gorngv nyei waac ni oc, gorngv nyei waac puix Tin-Hungh nyei fai? Horpc Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv dorh a'hnoi yie gorngv nyei waac dorh daaih naaiv mbuox mienh dongh yie gorngv nyei nor, puix nyei fai? O, siou jienv nor daic loh, mienh bingx jienv ziux nor, mbuo buatc maaih deix mienh oc, maaih ga'naaiv ziux jienv nor, mv hiuv duqv yie nor gorngv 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 waac, dangh mienh gorngv, Yie haiz meih hnangv nor gorngv nor. O, nzuonx daic oc. Mv baac Ziouv naaic ninh siou jienv jouh joux waac mbuo gorngv nyei, mbuo jangx duqv nyei saah? Ziouv ninh siou jienv jouh joux mbuo gorngv nyei, jouh joux waac mbuo zuqc ndaam-dorng. Yesu se gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei jouh joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv oc, mbietc naaic maaih qaqv hnangv nor nor mbuo zuqc gunv jienv mbietc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo. Yaagorpc ninh gorngv, Mbuo zorqv hangh kouv fapv jienv maaz nyei nzuih baengx, weic bun maaz muangx mbuo, mbuo ziouc haih gunv nzengc ninh nyei sin. Ninh mingh haaix yaac duqv. Yaagorpc Sou 3 zaang 3 yiemc, Yaagorpc gorngv oc, ninh longc biaa nyungc-nyungc zeiv, biaa norm waac-fangx bun mouz laanh mienh buatc duqv cing gorngv oix zuqc gunv mbietc hnangv mbuo gunv jienv deix ga'naaiv. Biaa nyungc waac-fangx naaic, waac-beiv waac-meiv naaic taux mbietc nyei jauv fih hnangv gorngv mbuo zuqc gunv. Da'yietv ninh dorh hangh kouv fapv maaz nyei nzuih baengx zoux waac waac-beiv fai gorngv waac-fangx bun mbuo mangc taux. Naaiv se benx yietc diuh hiev orqc, fapv jienv maaz nyei nzuih, gunv maaz. Hlang nor mbuo buatc taux, hlang nor mbuo buatc tongh jienv orqc, mbuo buatc maaih hlang tongh jienv maaz nyei. Zorqv hlang tongh jienv maaz naaic, maaz mv nangc gamh nziex oc. Mv baac zorqv maaih naaiv diuh hiev fapv jienv gu'nyuoz nzuih nor, maaz gauh gamh nziex. Mbuo hiev fapv jienv nor, mbuo buatc mbuo ken mingh haaix ndau mingh mi'aqv. Mbietc nor mbuo buatc taux beiv orqc, ziangh sin faix nyei, hnangv wuov hlang kouv fapv jienv maaz nyei nzuih nor, hnangv hiev fapv jienv nzuih nor. Mv baac mv dungx bun naaiv, mbuo buatc taux mv nqanx hiev nor, fapv jienv nzuih mv nqanx hiev naaiv. Mbuo buatc taux maaz naaic, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo geh jiex maaz fai mv geh jiex orqc. Wuov zanc yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih geh maaz yiem wuov jiex wuic dorngh. Yie mv geh jiex maaz mv baac yie maaih jienv norm ga'naaiv yie mv gamh nziex orqc. Yie haih nanv jienv deix i diuh hlang nor yie mv gamh nziex mi'aqv. Weic zuqc hiev fapv jienv nzuih naaic, yie yietv baeng nzuonx nor, maaz ninh dingh mi'aqv. Ninh dingh mi'aqv, ninh mv mingh. Se gorngv ninh mingh ba'guai orqc, yie baeng deix mingh ba'guai bung ninh mingh mi'aqv. Yie zungv mv geh jiex maaz nyei mienh orqc, mv baac yie haih nanv jienv naaiv nor ninh mv gamh nziex ninh haaix ndau, weic zuqc ninh muangx yie mi'aqv. Ih jaax mbuo buatc lorqc maaih ziex nyungc jiu tong nyei jaa-sic orqc, yiem mbuo deic-bung naaic. Mbuo haih longc jiu tong jaa-sic daaih yiem fatv, mv gunv gorngv yiem fatv nyei mienh, yiem go mienh fai orqc, mbuo haih gunv jienv mbuo nyei nzuih caux ninh mbuo jiu tong orqc, benx fuqv taux ninh mbuo. Mbuo gorngv nyei waac naaic orn taux ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo maaih kouv naanc mbuo gorngv orn, gorngv Tin-Hungh waac orn. Ninh mbuo sienx fim mau mbuo gorngv Tin-Hungh waac bun ninh mbuo haih jorm hnyouv daaih. Ninh mbuo tuix bouc mbuo, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo aengx fingv jiex daaih. Mbuo haih longc nzuih hnangv nor gorngv orqc. Mbuo haih gunv jienv nzuih naaic hnangv nor jiu tong benx fuqv bun taux ninh mbuo. Mv gunv jienv nzuih naaic nor gengh maaih ziex nyungc zuqc hoic. Mienh buangh zuqc sic orqc, mbuo zungv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mienh buangh zuqc. Mbuo laaic, mbuo gorngv, Ov, daaih dongh naaiv saah? Daaih mienv zoux saah? Mbuo haiz ganh nyungc nyei saah? Mbuo mv hiuv duqv naaic orqc. Mbuo gorngv weic naaiv weic wuov orqc. Mbuo gorngv Tin-Hungh waac mbuox ninh mbuo, gunv jienv nyei mbietc naaic hnangv nor ganh nyungc nyei, hnangv maaz diuh hiev nor, gunv jienv naaic maaz nduov hlo, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv daan hnangv, da'nyeic nyungc gorngv hnamv mangc gaax, nzangv orqc. Mv gunv gorngv nzangv ndongc haaix hlo, zuqc domh nziaaux buonc mingh buonc daaih orqc, nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Yaagorpc Sou da'3 zaang da'4 yiemc. Yie mv maaih nzangv orqc. Mv gunv gorngv mbuo nyei nzangv faix, nzangv hlo orqc, mbuo nzangv hlo gorx tor hniev gorx, mv baac nqa'haav nqaang ninh nyei mbietc faix gorx, ninh nor ga'naaiv mbietv faix gorx orqc. Mv baac meih nqamv wuov jiex ninh guinh naaiv, ninh haih dorh norm nzangv mingh wuov ndoqv. Mv gunv ndoqv naaic ninh dongz mingh dongz daaih, mv baac ninh haih nqamv duqv zuqc ninh haih mingh duqv dorngx. Meih mv haih nqamv nor, meih mingh zong zuqc la'bieiv fai zong zuqc wuov jiex mbaengx. Taux fatv orqc, meih mv hiuv duqv gorngv nzuonx maengx, meih mingh wuov ndaangc maengx zong mbaengx, zong wuov jiex la'bieiv zong waaic. Da'nyeic nyungc ninh longc taux mbuo nyei mbietc beiv taux nzangv-mbietc nor ninh gorngv orqc. Domh nzangv naaic hnangv yie gorngv lorqc, mv gunv gorngv ndongc haaix hlo baac maaih nzangv-mbietc gunv jienv nyei. Mbuo nyei sin mv gunv ndongc haaix hlo baac maaih mbietc gunv jienv. Se gorngv mbuo gunv duqv mbietc gunv duqv mbuo nyei maengc. Mv gunv domh nziaaux hlo buonc nzangv ndongc haaix baac mbuo buatc yiem wuov ndau domh nzangv tor ga'naaiv nzangv wuov orqc, maaih nzangv-mbietc faix nyei ga'ndiev gunv jienv nyei, goux jienv nyei. Maengc maaih camv nyungc sic cuotv daaih hnangv nziaaux nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, hnangv nziaaux buonc nzangv nor. Mbuo hnoi-hnoi mbuo maaih qangx bun mbuo longc mbuo nzuih orqc, hnangv nziaaux cuotv daaih nor nyei. Nziaaux naaic yiem mbuo maengc orqc, mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv ziex nyungc nyei. Hnoi-hnoi maaih qangx bun mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv, mbuo nyei mbietc gorngv nyei, haih cuotv daaih orqc, maaih ziex nyungc daaih ging-borqc mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc mbuo haih gorngv zien fai gorngv mv zien, gorngv daaih Tin-Hungh duqv njang-laangc fai gorngv daaih mienh mangc piex Tin-Hungh. Mv baac gorngv daaih mienh buatc taux sienx fim fai gorngv mv buatc taux sienx fim. Biux mengh mbuo buatc mbuo hnangv naaiv gunv jienv mbuo nyei mbietc nyei. Sienx fim naaic biux mengh yie mbuo hnangv naaiv gunv jienv mbuo nyei mbietc hnangv nzangv nor. Mv gunv gorngv maaih domh nziaaux buonc nzangv baac nzangv-mbietc longx naaic, nzangv hnangv mingh zong zuqc haaix ndau. Mienh nyei maengc maaih ziex nyungc sic haaix aqc mv baac zorngv mbuo gunv jienv mbuo mbietc naaic, longx nyei. Mbuo mv laaic naaiv laaic wuov, guaix naaiv guaix wuov, weic naaiv weic wuov. Mbuo nyei mbietc yaac haih yienc mbuo mingh nyei dorngx nyei orqc. Hnangv nzangv-mbietc naaiv eix leiz hnangv, nzangv-mbietc yienc mbuo mingh nyei dorngx. Mv norm nzangv nor mbuo mingh mv bung ziqc ndoqv, mbuo zuqc goiv nzangv-mbietc daaih hungx jienv bung mingh. Nzangv-mbietc dorh mbuo mingh taux naaic, mbuo nyei mbietc yaac haih dorh mbuo nyei maengc, haih yienc mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv weic mbietc hnangv nzangv nor, mbuo buatc taux hnangv nzangv-mbietc nor, zoux bun ziex nyungc haih mbienv. Mbuo zuqc faix fim nyei orqc. Mbuo nyei mbietc mbuo zuqc faix fim nyei weic zuqc haaix nyungc orqc? Maaih ziangh hoc orqc, nzangv-mbietc, mv faix fim nyei nzangv-mbietc haih zoux bun nzangv zong zuqc bieiv tong, zong zuqc ga'ndiev ga'naaiv haih waaic, bun wuom haih bieqc, zong zuqc mbaengx haih mbienv. Jiex daaih yie buatc maaih norm yiem mbuo nyei laangz nor, maaih dauh mienh niouv nzangv wuom njiec aiv hnangv nor, zong zuqc norm dorngx liuz buatc ninh nzangv mbienv mingh cuotv wuov, ninh wuov box mengh fienx daaih. Mbuo buatc mv daan gorngv mbaaix mbienv hnangv, mienh zungv haih daic nyei. Mv gunv mbietc, mbuo buatc taux nyei maengc, mbuo buatc taux nzunc baav naaic nzangv-mbietc haih dorh mbuo mingh zong la'bieiv. nzunc baav mbuo nyei mbietc haih dorh mbuo mingh zong zuqc ndiangx. Hiuv duqv naaic nyei oc, mbietc faix gorx mv baac mv dungx mangc piex fai mangc faix mbietc, weic zuqc mbietc haih zoux dorngc Tin-Hungh, haih zoux dorngc ziex nyungc. Cong-Mengh Waac hnangv naaiv gorngv, Ziouv nzorng oc, ninh gorngv taux Ziouv nzorng, gorngv taux Tin-Hungh nzorng naaic gengh hiev gorngv nyei. Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx haic nyei maaih siec nyungc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor gengh hiuv duqv Ziouv nzorng Ziouv youx nor gengh mbuo zuqc simv jienv oc. Ninh da'yietv nyungc ninh gorngv, maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc. Mv deix juqv nyungc oc, mbuo buatc taux siec nyungc. Ninh gorngv taux gorngv, mbuo buatc taux i nyungc ninh gorngv taux gorngv gorngv-baeqc nyei nzuih, zoux jaav zorng-zengx, tauv qiex kungx gorngv cuotv baeqc nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei nzuih gorngv baeqc, gorngv huaangv, gorngv jaav, gorngv pienx, gorngv pien. Ziex nyungc nyei mbuo gorngv taux oc. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv mv daan hnangv, mbietc fih hnangv nyei oc. Mv gunv gorngv sin zaangc yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Ging-Sou ninh gorngv, yaac hnamv mangc gaax, diqv dien douh mbietc hnangv. Diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Mbietc se hnangv douz nor. Mbietc zoux sin nyei yietc nyungc orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv deic nyuoqc daaih nyei douz. Ninh gorngv yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo yiem. Yaagorpc Sou 3 zaang, mbuo buatc 5 yiemc taux 6 yiemc. Da'faam nyungc-nyungc zeiv oc. Da'faam nyungc-nyungc zeiv dorh mbuo nyei mbietc beiv taux douz. Douz se yietc nyungc longx jiex nyei baamh mienh duqv daaih oc. Zinh ndaangc ninh mbuo yietv duqv douz naaic, da'yietv jiex nyungc longx jiex naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc duqv douz daaih longx jiex bun baamh mienh. Se gorngv gunv jienv douz, douz tengx mbuo duqv siouv, douz tengx mbuo duqv zouv lai-hnaangx. Mbuo buatc mbuo wuom oc, zoux mbuo wuom siouv, mbuo nzaaux sin duqv wuom-jorm, mbuo zouv hnaangx siepv, gunv jienv nyei douz naaic hnangv nor. Mv baac mv gunv jienv nyei douz oc, mv gunv jienv douz naaic mbuo buatc taux yaac yiem mbuo nyei laangz mbuo buatc nyei. Mv gunv jienv douz naaic mv daan gorngv oc, douz haih zieqc lomc, douz haih zieqc biauv, douz haih zieqc laangz, douz haih zieqc saengv, douz haih zieqc deic-bung. Mbietc mv baac hnangv nor, mv gunv jienv nyei mbietc naaic mv daan gorngv hoic zuqc ganh, hoic ganh nyei hmuangv doic, hoic laangz zong doic, hoic jiu-baang doic. Naaiv naaic gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbietc se hnangv douz nor. Gunv jienv nyei mbietc naaic mbuo ceng Tin-Hungh, orn mienh nyei hnyouv, kuinx mienh, nunz mienh. Mv baac mv gunv nyei mbietc nor, gorngv-baeqc, gorngv jaav, gorngv doqc, gorngv hoic, gorngv daix. Yie saauv mv nzengc oc. Mbuo mienh nyei waac maaih camv gormx fungc aqv. Hnangv douz nor zieqc jienv lomc mingh. Yiem mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei saengv oc, ba'hnyangx oc, zieqc luoqc cietv ziepc hnoi douz nor, lomc zieqc jienv mingh, hiaangx jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Mbietc naaic haih gorngv zorc fai haih zioux fih hnangv nyei oc. Yiem mbuo nyei saengv a'hneiv gorngv, mv gunv jienv nyei douz naaic mbuo buatc nyei. Zieqc daaih haeqv gorx mbuo ih zanc naaiv buatc deix douz, yie haiz haaix dauh beiv gorngv oc, buatc douz zieqc hnangv haeqv gorx yie mbuo zungv zuqc mbuox mbuo biaux aqv. Mv gunv douz ndongc haaix faix baac buatc douz sioux mbuo haih la'kuotv mbokc aqv oc, weic zuqc mbuo zuqc haeqv mi'aqv, mbuo duqv seix jiex liuz. Mbietc mv baac hnangv nor oc. Corc mbuo buatc douz hnangv nor zieqc liuz haeqv mbuo nor, buatc mienh nyei nzuih gorngv liuz hnangv nor hoic mienh, mbuo yaac horpc zuqc hoqc fih hnangv nyei. Mv gunv jienv mbietc naaic, mv daan gorngv buo biauv, buo hmuangv doic, buo jiu-baang doic, buo deic-bung. Cong-Mengh Waac 26 zaang 20 yiemc hnangv gorngv, maiv maaih zaangh, maiv maaih zaangh douz ziouc daic mi'aqv. Haaix ndau maiv maaih mienh gorngv waac-sapv waac-huv nzaeng jaax nyei jauv ziouc dingh. Cong-Mengh Waac 26 zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv mbuo buov douz nor, mv maaih zaangh nor douz daic mi'aqv. Yiem haaix ndau mv maaih mienh gorngv waac-sapv, gorngv waac-huv, gorngv nzaeng jaax nyei sic, mbuo buatc oc, nzaeng jaax sic ziouc dingh mi'aqv. Mbuo oix maaih jiu-baang maaih orn-lorqc nyei. Mv dungx gorngv waac-sapv, mv dungx gorngv waac-huv, mv dungx gorngv waac-jaav, mv dungx gorngv waac-baeqc, mv dungx gorngv waac-doqc, mv dungx gorngv waac-hoic, mv dungx gorngv waac-daix. Nor jiu-baang maaih orn-lorqc oc. Mv maaih sic, mv maaih zaangh mi'aqv oc. Meih haiz mienh gorngv jaav nyei jauv daaih taux meih m'normh oc, mv duqv douc. Yietc nyungc naaic oc, meih oix douc nor gorngv haaix dauh gorngv mbuox yie. Ging-Sou ninh hnangv gorngv mbuox meih oc. Mv dungx gorngv yie haiz mienh gorngv, meih haiz dauh gorngv oc. Zuqc meih haiz gorngv daaih mv zuqc nor, meih douc jienv mingh nor pien mi'aqv oc. Maaih haaix mienh gorngv daaih jaav nor, meih njaaux ninh mbuo zuqc mingh duqv mi'aqv, liemh meih mv zuqc douc weic zuqc jaav nyei jauv mv baac meih aengx douc liuz nor, mv daaih gorngv mienh zoux dorngc, meih yaac zoux dorngc caux jienv. Weic naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih ginv nyei nyei. Haiz mv zien nyei jauv nor mbuo zuqc, mbuo haiz muoz-doic, haiz fu'jueiv, haiz hmuangv doic, haiz ga'hlen mienh, haiz laangz zong mienh gorngv daaih mv zeiz nor, mbuo gorngv, O, naaic mv zeiz hnangv nor. Zien naaic hnangv nor. Liuz mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo muangx muangx daaih mbuo nyei gong ziangx mi'aqv, mv duqv douc jienv gorngv, Yie haiz mv deix mienh hnangv nor gorngv daaih mv zeiz, mv baac yie haiz mienh hnangv nor gorngv. Hnangv naaic meih mv maaih cong-mengh dau ninh mbuo. Maaih cong-mengh nor meih dau ninh mbuo hnangv jang Ging-Sou gorngv nor. Mbuo buatc taux mbietc, mbuo buatc taux mbietc se sin nyei yietc nyungc. Mv gunv nor gengh orqv haic. Mbietc haih bun orqv nyei sic cuotv. Ninh gorngv weic zuqc mbietc se diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Yie longc deix coc gorngv taux naaiv oc. Mbuo nyei mbietc naaic diemv jienv deic nyuoqc nyei douz nor. Mbuo douz naaic zinh ndaangc mbuo deic-bung naaic mbuo mv maaih douz hnangv mbuo ganh, mbuo mingh caangv mienh nyei douz fai mbuo mingh zaeng mienh nyei douz fai mbuo mienh zorqv mienh nyei douz daaih buov mbuo nyei douz oc. Yesu gorngv naaic eix leiz hnangv nor, gorngv-baeqc nyei nzuih se zuangv mienv nyei hungh. Weic zuqc mbuo mienv nyei hungh naaic ninh gorngv douz naaic yiem deic nyuoqc nyei douz naaic hnangv nor. Sorng meih gorngv nyei waac naaic, mv gunv huaangv fai jaav fai pien fai, mv gunv meih gorngv nyei mbuo mienh waac doqc fai haaix nyungc nyei baac baeqc fai oc, dongh mbuo gorngv nyei deix naaic, yietc zungv nyei gorn naaic yiem mienv nyei hungh douz zieqc jienv deic nyuoqc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv taux Saadaan mienv nyei hungh, ninh gorngv ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Saadaan oc, mienv nyei hungh mv hiuv duqv zien leiz, mv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Mbietc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Meih gorngv cuotv yiem meih mbietc naaic, meih zuangv haaix dauh oc? Zuangv Tin-Hungh fai zuangv mienv? Naaiv yiem wuov Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Nyungc-nyungc mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv hnangv naaic, ninh gorngv nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih norqc naang mbiauz, baamh mienh haih gunv duqv nzengc, haih gunv duqv hingh, zungv gunv duqv mbuoqc mi'aqv. Mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic. Yie mv haih gunv meih mbietc. Maiv haih gunv jienv maaih laengc daic nyei ndie buangv nzengc. Mbuo gorngv mbuo nyei nzuih naaic maaih gaeng nyei, mbuo zuqc horngv ndie, doqc deix gaeng. Pou-tong nyei zungv hnangv nor, mv baac mbietc nyei gaeng gauh fatv haih doqc. Ninh gorngv mbuo nyei mbietc naaic gengh orqv haic, maiv haih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Yaagorpc Sou 3 zaang 7 mingh taux 8 ninh gorngv, da'feix nyungc Yaagorpc dorh daaih beiv taux mbietc, se saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc lomc zaangc nyei ga'naaiv oc. Nyungc-nyungc lomc zaangc ga'naaiv naaic ninh mbuo longc hlaang ndoh, longc limc ndoh, longc loh wuonx, ninh mbuo haih gunv duqv deix jaa-sic. Nda'maauh ninh mbuo zungv dorh daaih zueiz jienv ndau mbuo piun ninh mbuo nda'maauh oc. Maaih deix mienh hnangv nor duqv piun nda'maauh nyei. Naang ninh mbuo zungv daaih kuing jienv ninh mbuo jaang oc. Mv baac mbietc naaic maiv haih gunv duqv, weic zuqc mbietc naaic se orqv haic oc. Gengh aqc duqv nyei se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei nzuih. Mv zeiz nor, kungx cuotv waaic nyei sic. Weic zuqc mbuo yie buangh zuqc nor mbuo haih ginv oc, yie ei Ziouv gorngv fai mv ei Ziouv gorngv. Weic zuqc hnangv Matv^taai Sou 12 zaang 34 Yesu gorngv oc, weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih gorngv wuov nyungc aqv. Hnangv nor nor mbuo zuqc yienc mbuo nyei hnyouv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo nyei nzuih naaic maaih yiem deic nyuoqc nyei douz, maaih orqv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo bun Yesu yienc mbuo nyei hnyouv, bun Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, yiem hnyouv zaangh buangv haaix nyungc mbuo nyei nzuih gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Hnangv nor, naaiv nor mbuo oix yienc mbuo nyei nzuih, oix zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc naaic, mbuo nyei nzuih gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Se gorngv mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv haih gunv duqv mbietc jienv oc. Weic naaiv mbuo gorngv, mv duqv gorngv maah, mv duqv gorngv maah, meih gorngv naaic daaih yie gatv meih mbietc ndutv loh. Meih hnangv nor gorngv haeqv meih fu'jueiv duqv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv duqv yienc naaic, zaih zanc nziouv zanc ninh daaih gorngv-baeqc nduov meih mi'aqv. Hnangv i hmuangv nor. Meih gorngv naaic zien nyei, zeiz nyei. Hmuangv dien nyei lorqc, mv zuqc lorqc. Zorqv meih mv zeiz Tin-Hungh bun Singx Lingh gunv jienv naaic gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Yie gorngv naaic ninh haiz nyei. Nyungc-nyungc yie gorngv yie zuqc ndaam-dorng. Yie gorngv mbuox meih hnangv nor, daaih hnangv nor. Naaic jienv gorngv mbuo nyei maengc nyei, se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei naaic, mbuo mv haih orqc. Mbuo laaic daaih gorngv mbuo haih nduov duqv mbuo ganh, nduov mienh duqv nyei, nduov mbuo ganh lauh deix, mbuo ganh sienx mbuo ganh nyei nduov. Mv baac Tin-Hungh naaic mbuo nduov mv duqv orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic mbietc maaih laengc daic nyei ndie buangv nzengc, mbietc daix mienh nyei juoqc setv orqc. Mbuo buatc taux mbietc hnangv nor maaih laengc mienh orqc, mbietc naaic daix mienh juoqc setv. Hnangv maaih deix mienh mv buatc jiex yie orqc, mv hiuv duqv yie, mv baac ninh gorngv, O, dauh mienh naaic daaih ninh njaaux naaic heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, heuc mbuo zoux naaiv zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ninh mv oix ei nor, ninh gorngv naaic mv zien. Mv oix, yie gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh ga'naaiv, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Yie hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Aa, mv haiz haaix dauh gorngv jiex. Yie gorngv Ging-Sou mengh mengh hnangv nor gorngv niaa. Mv baac ninh mbuo mv oix ei daaih nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo oix mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz oix ei Ging-Sou. Mbuo buatc taux jienv gorx yiem naaiv nor, gengh oix zuqc bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac gunv jienv mbuo. Mv zeiz nor, mbuo gorngv cuotv nyei waac naaic camv nyei, jaav deix, huaang deix, pien deix, pienx deix, dorngc deix, weic zuqc mbuo pioux deix yiem mbuo nyei maengc. Weic hnangv Matv^taai Sou gorngv nor, mbuo nyei hnyouv zaangh buangv nzengc deix. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, se gorngv mv bun Yesu yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo buatc mienh gorngv nyei lorqc, mbuo buangh zuqc mienh lorqc. Yie maaih buonc mienh nor caux yie mbuo zoux muoz-doic, yie lauh haic, ziex ziepc hnyangx mv buatc ninh. Yie buatc ninh da'yietv jiex nzunc, mbuo hiuv duqv ninh gorngv nyungc mbuox yie nyei, ga'baeqc nduov yie oc. Yie hiuv duqv Janx nyei leiz nyei oc. Zoux nyungc nyei mienh naaic maaiz duqv biauv. Liuz meih hnangv nor zoux nyungc naaic, meih mv haih hnangv nor zoux nyungc, meih mv maaih credit, mv maaih nyungc oc. Yietv buatc yie da'yietv jiex nzunc mv gorngv taaih yietc nyungc. Da'yietv jiex nyungc ninh gorngv mbuox yie ga'baeqc nduov yie taux ninh mbuo hmuangv doic jauv. Yie zungv naaic taux ninh mbuo hmuangv doic, mv baac ninh ga'baeqc nduov yie taux ninh mbuo hmuangv doic. Mv baac yie hiuv duqv nyei oc, ndaam mengh sienx Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh gunv nyei maengc naaic hnangv nor. Weic mbietc naaic haih laengc daic nyei ndie buangv nzengc, mbietc haih daix mienh, mbietc haih gorngv baeqc nduov mienh, mbietc naaic haih gorngv waac-huv hoic mienh, haih gorngv waac-hemx hemx mienh, gorngv waac-huaangv daaih mv zeiz hnangv nor mv baac gorngv jiex ndaangc mingh. Gorngv waac-jaav oc, mv zeiz hnangv nor daaih mv zien, mv baac gorngv jienv mingh. Weic zuqc zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx, jaav waac mbuox nyienh tingx hingh nor. Gorngv jaav deix mienh gauh oix muangx deix, gorngv zien mienh mv oix muangx. Yie mv haiz jiex haaix dauh mienh gorngv mbuox yie gorngv, meih hnangv nor douc liuz doz gorngv zuqc gunv jienv mbietc nor. Liuz yie haiz dieh dauh mienh sing gorngv, o, yiem mbuo jiu-baang, haiz mbuo jiu-baang mienh gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh, Giduc mienh zuqc gunv jienv mbietc. Yie mv haiz mienh gorngv naaic, mv baac haiz mienh sing dongh mv zeiz jauv nyei jauv daaih taux hnangv. Mv haiz mienh sing taux mv deix jauv gorngv zien nyei sic. Mbuo haih gorngv waac-waaic, waac-wingc, waac-maux, waac-zaanc, waac-zinc, waac-zioux, waac-nziaaux, waac-hoic, waac-daix. Mv gunv mbuo mienh gorngv haaix nyungc baac daaih waac ziex nyungc waac. Mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv naaic, mbuo dongh nyungc mienh. Jienv gorngv kungx zanc-zanc daux gaux bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo oc haih zanc-zanc maaih hnyouv haih hingh jiex dongh gorngv nduov jauv. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, hnoi-hnoi yie mv baac zuqc seix hnangv mbuo nor fih hnangv nyei. Janx gorngv mbuox yie oc, meih zoux liuz meih biauv, meih tiuv liuz meih nyei douh jorm naaic mv maaih dauh hiuv. Meih ganh caux yie mbuo hiuv hnangv. Meih oix mingh zorqv permit oc, yie mbuo tengx meih zorqv 400 ndorn, meih ganh zorqv 100 ndorn. Maaih mienh camv gorngv zoux, ninh mbuo mv mbuox Janx. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv yie zoux zunh doz mienh, douc doz nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv yie ndongc haaix zuqc zoux ei jienv hungh jaa nyei. Hungh jaa mv dorngc Ging-Sou nor yie daaih zuqc ei jienv nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh gorngv mbuox yie, maaih mienh camv gorngv mv zorqv lorqc, mv baac meih ganh ginv zuqc zoux. Ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor. Liuz ndau hoc bun yie maaih qangx, yie ziex dien haih gorngv dorngc gorngv hnangv nor naaiv daaih, yie zanv 100 nor daaih mv mingh zoux aqv. Mv zoux daaih mv maaih dauh hiuv duqv. Nyei hnyouv haih hnangv nor hnamv oc, mv baac yie gorngv, o, yie laengz jienv mbuox ninh gorngv, njang hnoi kungx nor, njang hnoi hnoi, Friday hnoi yie kungx aqv, hnangv nor yie mingh zoux. Yie gengh Friday taux Friday mingh zoux oc, zoux jienv zoux mv horpc. Liuz maaih norm dorngx ninh mbuo mv zoux, yie gorngv mbuox ninh, yie heuc mingh gorngv, o, yie zoux jienv naaiv, mv baac norm dorngx mv horpc, ninh gorngv heuc yie zuqc hnangv nor zoux. Zoux duqv daaih nor, Janx daaih mangc Monday, ninh mbuo daaih mangc inspect. Yie gorngv liuz norm-norm ziangh hoc mingh taux wuov naaic Janx, Janx naaic taux meih oc, meih haih gorngv deix pien, haih gorngv deix pien, haih gorngv deix huaangv, gorngv deix jaav nyei oc. Meih gorngv pien, gorngv pien nor, deix baav haih tengx duqv deix meih minc zinh nyei. Gorngv zien nor hoic zuqc meih aqv. Yie gorngv, mienh caeqv biauv ziex nyungc, naaic maaih deix mienh zungv zoux, yie naaiv tiuv nduqc norm wuom-jorm ndongh hnangv. Zuqc daaih taux naaiv daaih mbuo gorngv nyauv gorngv zoux sou mv daan hnangv, yaac gorngv zuqc ndortv 110 ndorn. Naaic gengh haaix ziangh mv zeiz jauv niaa. Yie gorngv haaix nyungc mbuo zuqc zoux, ninh gorngv, o, tiuv yiem biauv nzaaux sin zoh nor mv zuqc nongc sou. Yie gorngv wuom-zoh yiem biauv mv zuqc nongc sou, mv baac yiem ga'nyiec wuom-jorm ndongh zuqc nongc naaic, haaix ziangh mv zeiz jauv nor niaa. Mv baac mbuo bun oc, weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo maaih mienh hiuv duqv gorngv meih zoux haaix nyungc. Maaih deix nor deix janx ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo lorqc, mv baac ninh mbuo hnamv taux gorngv haaix fingx mienh haaix nyungc zoux. Yiem mbuo maengc naaic maaih norm qangx zanc nyei eix leiz hnangv nor, hnangv meih niouv cie dorngc jauv oc, janx nyau jienv meih. Ninh mbuo zoux baeng nyei janx, zoux ตำรวจ nyei janx oc, haih meih buatc fai nyau jienv meih. Meih hiuv duqv zoux nyungc dorngc nyei. Meih hiuv duqv gorngv, yie dorngc, yie niouv siepv, meih hnangv nor fai gorngv, o, yie mv hiuv aqv, mbuox yie maah. Meih haih hnangv nor gorngv-baeqc fai meih gorngv zien, yie daaih huaang za'zaang niouv siepv gorx, yie zaux ndamc siepv gorx, yie jiex siepv mi'aqv. M'daaih zingc duqv meih bun aqv. Mv baac meih korv-lienh nor, ei meih oc. Maaih deix mienh hnangv nor zingx nyei leiz zanc mv duqv mi'aqv oc. Nyei janx-doic dongh dauh naaic hnangv nor, ninh nzuonx maengx ninh gorngv ninh yiem njiec juiz njiec huaang huaang za'zaang nzuonx aqv. Huaang gorngv nzuonx taux ndaamv-jauv oc, daaih mv mangc aqv, ndamc jienv nzuonx. Janx nyau jienv ninh, janx gorngv, meih hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei? Weic zuqc oc, meih hiuv duqv nyei? Ninh gorngv, yie daaih huaang jienv nzuonx, leih mingh lauh deix aqv, njiec juiz daaih yie mv mangc, yie ndamc siepv haic, daaih yie mingh siepv haic. Gorngv mingh gorngv daaih meih hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv? Hnangv nor dauh janx gorngv mbuox ninh oc, meih gunv mingh nzuonx aqv, faix fim deix mingh nzuonx siepv deix, mingh nzuonx mv zaih, mv dungx mingh huaang nzuonx, maaih maanc nyei nzuonx. Meih hiuv duqv gorngv mingh gorngv daaih oc, Wuov dauh zieqv duqv ninh nyei qiex, weic zuqc wuov dauh janx zoux gong oc, zoux CHP, mv baac sienx Yesu mienh. Ninh muangx wuov dienx taaih, haiz ninh zunh doz yiem naaiv, zieqv duqv qiex nyei. Meih hnamv gaax ninh ga'baeqc hnangv naaiv zoux. Yie daaih mv zoux hnyouv lorh naaic hnangv nor naaic, m'dauh lov yie naaiv jiex yie mv muangx dauh lov loh. Yie muangx ninh douc doz, yie zuqc zoux gong hnangv, muangx ninh douc doz, yie zorqv jienv ninh, ninh ga'baeqc. Mv baac ninh mv duqv ticket, mv baac ninh gorngv zien nyei. Nzuonx daaih taux mbuox yie mbuo, gorngv jienv haaix nziaauc, ninh gorngv, Ho, meih zorqv ih nzunc mi'aqv. Yie maaih ziex dauh doic oc, ninh mbuo gorngv phone zuqc janx nyau jienv ninh mbuo oc. Mv baac ninh mbuo daaih gorngv zeiz yie gorngv nyei, janx daaih bun jienv ninh mbuo ndortv 100 lengh ndorn. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc naaic, mbuo daaih nyiemc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv go lorqc, gorngv i hmuangv maah. Mbuo maaih i hmuangv naaic, mbuo zoux dorngc nor mbuo nyiemc nyei fai? Zoux nqox zoux auv mienh oc. Fai mbuo gorngv jaiv deix sin aac, pienx deix bun mienh aac, laaix meih hnangv nor, yie daaih hnangv nor lorqc. Fai gorngv zeiz nyei, zeiz mv gunv gorngv meih hnangv nor, mv baac yie gorngv nyei, yie zoux nyei, yie gorngv naaic mv zuqc. Nyei qiex mv zuqc, yie gorngv nyei waac yaac mv zuqc. Yie tov zuiz dongh yie zoux dorngc nyei. Meih mv tov sueih binc meih, mv baac yie tov dongh yie zoux dorngc nyei. Mbuo hnangv nor nyei fai oc? Fai mbuo pienx, mbuo gorngv huaangv deix, mbuo gorngv jaiv deix. Naaiv bun mbuo mangc taux da'faam nyungc, longc duqv horpc nzuih nyei mienh. Longc duqv horpc fai gorngv longc dorngc mbietc nyei mienh. Mbuo longc mbietc ceng Ziouv Zaangc Diex, longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh nyei wuov nor, ceng caux zioux nyei daaih dongh wuov sung nzuih. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Yaagorpc Sou 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc hnangv gorngv mbuo jiu-baang mienh haaix dauh gorngv zien nyei mbuox doic, mv gorngv-baeqc, mv gorngv huaangv, mv gorngv pienx, mv gorngv pien, mv gorngv doqc, mv gorngv ki, mv gorngv ziex nyungc oc. Mbuo hnamv gaax jiu-baang ndongc haaix maaih orn-lorqc, i hmuangv ndongc haaix maaih orn-lorqc. Meih zoux haaix nyungc gorngv zien nyei, o, yie tov zuqc yie zaih mingh, tov zuqc yie laengz jienv yie mv zoux naaiv, zeiz nyei. Ninh gorngv, dongh sung nzuih, mbuo haih, mbuo mv horpc zuqc longc ceng Tin-Hungh yaac longc zoux zuiz. Naaiv za'gengh mv doix-diuc, za'gengh mv horpc zeiz yietc aav oc. Nzuih haih longc daaih ceng Tin-Hungh, haih longc dorngc zioux Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, ki Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih ceng ninh oc, longc mbuo nzuih ceng ninh. Mv zeiz longc diuh nyungc. Nzuih se daaih gorngv aqc duqv gorngv gorx, aqc duqv gunv gorx. Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih faix fim nyei oc. Naaiv mbuo nyei daux gaux hnangv nor, tov Tin-Hungh bun mbuo haih faix fim nyei, bun mbuo haih gunv jienv mbuo nyei nzuih, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh waac daaih yiem jienv mbuo nyei nzuih, zaangh buangv mbuo nyei maengc liuz mbuo, bun mbuo gorngv nyei. Mienh haih gorngv doqc gorx mv baac mbuo gorngv longx deix bun mienh oc. Ziex nzunc naaic mienh gorngv doqc gorx mbuo mbuo oc, mv baac nor mbuo gengh haiz qiex jiez gorngv aengx gorngv jaa donx mienh gauh hniev deix oc. Mbuo haiz ei mbuo nyei sin zaangc mbuo nyei hanc nor hnangv nor mi'aqv. Mv baac ei Ziouv nor ninh gorngv taux gorngv mienh gorngv doqc mbuo, mv baac mbuo zuqc gorngv longx bun mienh, gengh aqc nyei bun mbuo. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc mbuo haih nyei. Waac yiem mbuo nyei nzuih cuotv mingh naaic, mbuo gengh siou mv nzuonx oc. Maaih ziex nyungc yie sienx gorngv mbuo gorngv mbuox mbuo auv, gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, gorngv mbuox mbuo nqox, maaih ziex nzunc mbuo hnamv mv nzuonx oc. Gorngv liuz mienh liuz jangx mbuo tov ziex nzunc mv baac daaih mv haih haaix nor. Mv baac haih njaaux taux mbuo gorngv dieh nzunc mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Yaagorpc gorngv, kuv nyei wuom caux mv kuv nyei wuom mv haih juangc norm zingv cuotv. Yie nyei gorx-youz aac, ngongh nyorx ndiangx caux ga'lanv biouv fai a'ngunc hmei haih ziangh ngongh nyorx nyei biouv fai? Wuom-nzaaih zingv yaac mv haih cuotv yiem wuov kuv nyei wuom oc. Mbuo buatc taux Yaagorpc Sou 3 zaang 11 mingh taux 12. Naaiv benx da'hmz nyungc waac-beiv oc. Yaagorpc dorh daaih beiv taux gorngv wuom caux gaeng-zuangx nyei ga'naaiv. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie mv zuqc gorngv muonc naaiv. Baamh mienh nyei nzuih fai mbietc haih gorngv longx fai waaic, zien fai jaav, zuqc fai dorngc. Mv baac Yaagorpc dorh wuom daaih beiv taux gorngv wuom-kuv caux wuom-im naaic mv haih juangc norm wuom-zingv. Mbuo nyei nzuih mbietc kungx oix gorngv zuqc ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv haih gorngv yietc dangh gorngv waac-huv, yietc dangh gorngv waac-zaanc, yietc dangh gorngv waac-waaic, yietc dangh gorngv waac-hoic, aav dangh gorngv daaih ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv horpc zuqc hnangv nor. Mv horpc zuqc hnangv nor, mbuo nyei nzuih mv zeiz hnangv nor. Mv dungx longc dongh sung mbietc zoux waaic fai zoux longx, kungx oix zuqc longc zoux longx nyei sic. Yietc nyungc mbiuv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei nzuih. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, jiex daaih wuov mbuo mangc maaih i dauh hungh oc. Maaih dauh hungh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mienh gorngv doqc ninh, ninh gorngv doqc wuov dauh. Zeiz saah? Maaih dauh hungh nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh bieqc mingh, mienh mangc mv jiex gorx ninh oc. Mienh nauc ninh, heuc ninh cuotv biaux cuotv nor. Ninh mingh orn mienh nyei hnyouv, bieqc gaengh mingh, mienh heuc ninh biaux cuotv, biaux cuotv nor. Ninh mv ko lo nyei cuotv mingh. Mbuo hiuv duqv nyei oc. I dauh ganh nyungc naaic haaix nyungc oc? Haaix dauh yaac hiuv duqv nyei Meiv Guoqv deic-bung naaic, weic zuqc maaih dauh naaic benx sienx Yesu nyei mienh, dongh ei Ging-Sou wuov dauh, dongh ninh tengx dongh borng buoz wuov dauh wuov oc. Mienh zoux ndongc haaix doqc ninh, mingh ndau cingx daaih ciangv mienh nauc ninh, ninh njiec njiec deix mienh. Wuov dauh nor mienh nauc ninh nor, nauc mv duqv ninh. Mbuo gunv jienv mbietc nyei. Naaiv ninh zoux borng buoz hungh wuov dauh, mv baac mienh waaic mienh hnangv nor zoux, mv baac corc njiec njiec ninh gorngv, mbuo mv bieqc hnyouv nzengc daaih, mbuo se daaih hnangv nor. Mbuo buatc taux Yaagorpc ninh gorngv, kuv wuom caux mv kuv nyei wuom naaic mv haih juangc. Mbuo mangc taux mv dungx longc sung nzuih. Mv gunv gorngv biouv fai orqc, mbuo buatc hnangv nor, mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei Ziouv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo nyei mbietc hnangv nor, yiem biauv, yiem gong, yiem laangz zaangc, ziex norm dorngx hnangv yie gorngv lorqc, hnangv yie janx-doic nor, ninh laaic duqv gorngv mv dauh janx mv haiz jiex ninh haiz jiex nyei. Yie mv baac duqv nzunc orqc, yie mingh wuov ndie-sai biauv, yie zungv mv hiuv duqv haaix dauh mienh mingh go nyei ndie-sai dorngx orqc. Mv baac mv dauh mienh yietv buatc yie ninh zieqv duqv nyei, yie zungv mv hiuv duqv ninh haaix dauh, mv buatc jiex ninh. Mv baac ninh hiuv duqv ninh gorngv ninh buatc jiex yie YouTube fangx. Mangc gaax, se gorngv meih zoux mv benx, yie haaix ndau mv zoux benx, mienh zieqv duqv meih gorngv, O, sienx Yesu mienh aqv. Naaiv yie gorngv mbuox meih zien story ninh gorngv, mv dauh zunh doz mienh ninh zunh taux gorngv zoux zingx nyei mienh, zuqc benx zingx ziepc zuoqv nyei mienh zunh oc. Zunh liuz aeqv, ninh mingh faaux cie. Ninh mbuo nyei mungv naaic, domh mungv naaic, ninh mbuo nzengc mv nangc niouv cie, bieqc domh cie mingh naaiv mingh wuov hnangv nyei. Liuz mv dauh ninh mbuo jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo kaeqv mienh, ninh mbuo zueiz jienv kaav nqaang, ninh haiz mv dauh zunh doz mienh zunh. Zunh taux gorngv mbuo zuqc benx zingx nyei ziepc zuoqv nyei mienh hnangv nor zunh. Buoqc zaangc hnoi hnangv nor zunh liuz oc. Taux Monday mv dauh mienh benx niouv cie ndaauv nyei mienh, bus driver, niouv jienv cie ndaauv mienh mingh. Ninh zieqv duqv mv dauh zunh doz mienh, mv dauh zunh doz mienh mv zieqv duqv ninh haaix dauh. Zunh doz mienh bieqc daaih dapv nyaanh wuov zanc naaiv, ninh mbuo yietv bieqc gaengh ninh mbuo zuqc dapv nyaanh oc. Dapv nyaanh liuz nor, ninh mbuo tuix nyaanh cuotv nor, pling daaih nyaanh njangx cuotv daaih bun ninh mbuo. Ninh bieqc daaih dapv nyaanh liuz, mv baac niouv cie ndaauv dauh deix zaax gauh camv deix cuotv bun ninh. Zaax cuotv gauh camv deix bun ninh liuz, ninh zorqv cuotv daaih ninh mangc, ninh gorngv, O, mbuo dauh doz mienh gorngv, Aav, meih bun camv yie mingh. Camv yietc norm nyaanh yangh yie mingh. Hiuv duqv gorngv meih zatv dorngc fai? Niouv cie daaih mienh gorngv, O, yie hiuv duqv nyei lorqc. Yie baac baac zatv mangc gaax meih. Weic zuqc yie haiz meih doqc doz gorngv mbuo zuqc benx zingx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh. Mangc gaax meih gengh zoux ei jienv meih gorngv nyei fai? Yie gorngv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mingh haaix ndau baac mbuo mv zuqc dorh nzaangc jaax daaih ndiux jienv m'nqorngv oc, hnangv maaih deix mienh nor, zorqv jieqv zoux jienv m'nqorngv fai zorqv jiem-limc daaih dangh jienv jaang, zorqv ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv naaiv la'kuotv oc. Nor gorngv naaic Yesu mienh, meih mv zuqc oc. Yiem meih nyei nzuih gunv meih nyei mbietc. Meih haiz mienh guanh guanh wuov ndau gorngv ziex nyungc mv benx nyei, meih caux jienv ninh mbuo gorngv fai meih gorngv nyei waac orn duqv ninh mbuo hnyouv? Meih gorngv zien nyei jauv, meih gorngv daaih orn duqv ninh mbuo, kuinx duqv ninh mbuo, nunz ninh mbuo nyei maengc, fai meih mv gorngv yietc nyungc sekv-sekv nyei fai? Naaiv jienv gorx meih nyei nzuih naaic biux mengh taux naaic. Mbietc biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, mbietc biux mengh taux mbuo nyei Ziouv. Longc duqv zuqc nyei mbietc naaic biux mengh cong-mengh. Yaagorpc hnangv gorngv, Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh guai cong-mengh nyei fai? Ninh oix zuqc longc suonc hnyouv, longc cong-mengh zoux kuv sic bun cing ninh dongh naaiv nyungc mienh. Mbuo buatc taux sienx fim biux mengh nyei juoqc setv naaic yiem mbuo nyei attitude, mbuo nyei juoqc setv nyei. Mbuo buatc gunv jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo nyei fiem-fingx juoqc setv. Yie naaic yietc dauh mienh aqc jiex gunv fiem-fingx oc. Haiz mbuo zuqc zoux guenx mingh faix zoux naaic hnangv nor nyei, faix zoux naaic mbuo cunv nyei mienh nor, zoux deix haaix nyungc nor maaih hmien hnangv nor mv horpc mi'aqv. Zoux deix haaix nyungc, yie mangc nyei fangx da'yietv jiex kuaaiv fangx yie maaih wuov oc. Nyei muoc zueiz jienv wuov nyiemv yie amx fangx oc. Yie gorngv, Yaac meih yietc seix duqv amx yietc nzunc fangx hnangv, haaix nor goiv nyiemv aah? Nor yie hnangv nor gorngv oc. Yie nyei hnyouv hnangv nor gorngv, yie guinh mangc ninh mbuo amx daaih, yie zaqc mv buatc nyei hmien, buatc nyei hmien hnangv mangc jienv ninh. Qiex jiez nyei, buatc m'zing mangc jienv ninh nuqv-nuqv nyei. Ninh nor yie haaix zanc yietv hnangv nor haiz qiex jiez nor, nyei auv gorngv, Duqv la'kuqv kuaaiv fangx oc nor. Ninh yie daaih ndiux jienv nyei njongc, an jienv nyei phone. Yietv hnangv nor haiz mv nyei qiex jiez, yietv hnangv nor nor haiz nyungc horpc hnyouv nor haiz hnangv nor cuotv nor, jangx taux kuaaiv fangx, jangx taux nyei gux gorngv mbuox nyei auv, O, meih longc jienv ninh aqv, m'dauh lov naaic hnangv nor nor. Da'yietv jiex nzuqc yie dorh meih mingh buangh nyei gux, nyei gux daaih hnangv nor gorngv liuz bun ninh hnangv nor muangx oc. So liuz yie hnangv nor yie haih jangx zuqc kuaaiv fangx, jangx zuqc nyei gux gorngv nyei waac. Sienx fim biux mengh yiem mbuo nyei juoqc setv, yiem kuv nyei sic. Mbuo buatc taux yiem tin-dorngh naaic, mbuo buatc taux yiem tin-dorngh daaih nyei cong-mengh naaic, mv daan oc gunv duqv mbietc, mv baac gunv duqv fiem-fingx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie ih zanc naaiv gunv duqv deix niouv cie naaic zinh ndaangc nor ziouc gunv duqv oc. Niouv jienv cie yiem highway, ok, mv bung naaic mv maaih mienh, mbuo ganh yiem jienv mv bung, janx zong jienv mbuo kuotv mingh oc, zunc jienv mbuo daaih, mbuo yietv simv ninh mbuo liuz, wuov bung mv maaih mienh horpc zuqc ninh mbuo hungx jienv mingh aqv, ninh mbuo mv hungx. Liemh zeih aengx niouv jiex mbuo mv ndaangc daaih oc, daaih mbuo zungv cingx haih zong zuqc mbuo nyei. Yiem mbuo hnyouv hnangv gorngv, Yaac dauh naaic janx waaic, zoux hnyouv ninh hnangv nor aqv, yie simv ninh, ninh hnangv daaih hnangv zoux hoic yie aqv. Nor, qiex jiez daaih niouv jienv cie, janx daaih mv guen mv goux diuh diuh mingh mi'aqv. Mbuo daaih qiex jiez jienv mingh loh, zunc jienv deix ninh mbuo mingh, niouv jienv siepv zunc jienv ninh mbuo mingh. Zinh ndaangc hnangv nor oc. Mv baac duqv ziex hnyangx aqv. Yie hoqc duqv nyungc, mv guen mv goux yie. Ninh mv hiuv duqv yie, yie mv hiuv duqv ninh. Ninh hnangv nor zoux baac baac fai zoux bouc yie mv hiuv duqv. Yie mv guen taux ninh, ninh mangc yie, nuqv nuqv mangc fai yie mv mangc ninh, niouv jienv mingh, mv guen taux yie, njien-youh gorx caux jienv hmuangv doic mingh mi'aqv. Mv zeiz nor, mbuo ganh mv qiex jiez daaih, aav dangh qiex jiez aengx liouc zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Hmuangv doic cuotv mv dien mbuo, zuqc mv dien mv hei nor mbuo za'gengh qiex jiez weic zuqc mbuo qiex jiez janx daaih. Gunv duqv fiem-fingx oc. Se gorngv meih nyei hnyouv im, naaiv hnangv nor nyei ninh gorngv, se gorngv meih nyei hnyouv im mueic jieqv, kungx douh ganh duqv longx hnangv, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh, maiv dungx gorngv baeqc, ninh gorngv maiv dungx gorngv baeqc ngaengc zien leiz. Mv dungx gorngv, Ov, naaiv mbuo buatc oc, maaih deix hnyouv im nyei mienh mv baac gorngv waac daaih gaam gorx daic aqv. Naaiv hnangv nor nyei. Maaih deix naaic mueic jieqv mv baac gorngv waac daaih a'hneiv gorngv mienh duqv nyei ga'naaiv oc. Maaih deix naaic kungx douh ganh duqv longx mv baac gorngv daaih haaix jangx bun mienh duqv longx gorngv nyungc. Ninh gorngv mv dungx gorngv baeqc ngaengc zien leiz. Naaiv nyungc cong-mengh se mv hnangv yiem waaic daaih nyei cong-mengh, se baamh gen, dongh baamh mienh yiem hnyouv hnamv cuotv daaih nyei mv nyungc cong-mengh. Doix-dekc zien leiz, mbuo buatc taux njaaux jaav nyei jauv, mv zeiz taaih Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se yiem mienv nyei hungh daaih nyei, doix-dekc taux zien leiz. Ninh gorngv eix leiz naaic, haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc ceux lunc, maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv, sienx fim maiv haih biux mengh. Se gorngv oc, mbuo buatc taux maaih mienh zanc-zanc maaih nyungc zuiz, maaih mueic jieqv, maaih douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx oc ceux lunc. Jiu-baang naaic mbuo gorngv buatc ceux lunc nor, mbuo hiuv duqv maaih mienh douh ganh duqv longx, maaih mienh mueic jieqv. Yiem naaiv jiu-baang naaiv se gorngv mbuo buatc mienh oc, haaix dauh a'hneiv gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv tengx jienv ninh mbuo. Haaix dauh buangh zuqc kouv naanc, mbuo horpc zuqc tengx jienv ninh mbuo cau fiem taux. Mv zeiz gorngv mienh buangh zuqc kouv naanc yie a'hneiv gorngv. Mv zeiz oc. Hnangv nor nor ceux lunc nyei jauv yiem jiu-baang maaih sic aqv oc. Naaiv mbuo buatc taux Yaagorpc gorngv mengh nyei yiem tin-dorngh daaih cong-mengh naaic hnangv nor. Ninh gorngv taux gorngv siec nyungc, siec nyungc tin-dorngh maaih nyei cong-mengh. Ninh gorngv siec nyungc, ninh gorngv yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh se da'yietv nyungc cing-nzengc. Maaih leiz gorngv maiv uix nor, mbuo mienh waac gorngv oc, cing-nzengc hnangv zaanv zaangh jienv wuom maiv la'fapv. Zorngv mbuo buatc zoux cing-nzengc nyei jauv oc, Tin-Hungh yiem tin-dorngh daaih. Da'nyeic nyungc oc, maaih baengh orn nyei. Maaih leiz gorngv maaih baengh orn caux mienh, maaih baengh orn caux Tin-Hungh. Mv nyungc baengh orn hnangv nor nyei. Maaih mienh caux mienh mv horpc, caux Tin-Hungh mv horpc, caux Tin-Hungh mv horpc nyei mienh caux mienh mv haih horpc. Mbuo buatc jiu-baang naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv yiem tin-dorngh daaih nyei cong-mengh naaic, da'yietv nyungc oc, maaih zoux cing-nzengc nyei jauv. Da'nyeic nyungc maaih baengh orn. Mv daaih gorngv Tin-Hungh bun nyei baengh orn oc, mv baac mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn weic mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo caux mienh maaih baengh orn weic zuqc mbuo caux mienh horpc hnyouv. Da'faam nyungc suonc nyei. Suonc nyei joux waac, mbuo mienh nyei waac gorngv suonc nor, mv baac Janx nyei waac gorngv oc, maiv laaic maiv gaqv. Mbuo buatc taux maiv laaic fai mv gaqv. Mv hnamv taux mienh, mbuo laaic mienh hnangv nor. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv dingc mienh zuiz nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv heuc mv duqv dingc mienh zuiz, Tin-Hungh yaac mv dingc mienh zuiz nor. Mv baac mbuo mienh waac hnangv nor gorngv baac naaic, zien Ging-Sou eix leiz mv dungx laaic mienh, mv dungx gaqv mienh, mv dungx dingc yietc nyungc naaic. Mv zeiz gorngv, se gorngv hnangv naaic mienh zoux dorngc yie, yie mv dingc mienh, yie zoux dorngc Tin-Hungh mv dingc yie. Mienh nyei waac hnangv deix hnangv deix nor nyei, mv zeiz oc. Meih zoux dorngc Tin-Hungh daaih dingc meih aqv, meih dingc mv dingc mienh baac mv jienv oc. Mv baac naaiv Ging-Sou nyei eix leiz naaic heuc mbuo mv dungx laaic mienh. Mbuo mv hiuv duqv mienh zoux haaix nyungc oc, mbuo gorngv naaic daix hnangv nor mv bei lorqc. Daix mienh hnangv nor nor se daaih hnangv nor mv bei lorqc, laaic hnangv nor nyei, heuc mbuo mv dungx laaic. Da'faam nyungc hnangv nor, mbuo buatc taux suonc nyei naaic mv dungx laaic mienh. Mbuo buatc taux zuov jienv mangc gaax cuotv daaih hnangv nor nyei, mv dungx huaang huaang zaang zaang nyei gaqv daaih fai laaic mienh oc, hnangv nor nyei. Zoux da'feix nyungc hec duqv gorngv nyei. Mbuo mienh waac gorngv, yiem tin-dorngh daaih nyei naaic hec duqv gorngv nyei naaic haaix nyungc eix leiz oc? Janx nyei waac gorngv naaic reasonable. Maaih yietv maaih nyeic nyei, mv nyauv. Tin-dorngh daaih cong-mienh naaic, jiu-baang mienh naaic maaih yietv maaih nyeic. Dauh lov naaic ninh gorngv naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. It makes sense. Mv zeiz gengh nyauv nyei mienh. Mbuo buatc taux oc, mv daan hnangv ninh gorngv taux, ninh gorngv mv nyungc cong-mengh bun mienh laanh korv-lienh laanh. Da'hmz nyungc, mbuo buatc yiem tin-dorngh daaih naaic bun mbuo laanh korv-lienh laanh, yaac kungx zoux kuv sic hnangv. Mv daan gorngv meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, mv baac zoux longx nyei sic bun doic. Hnangv nor, liuz da'luoqc nyungc ninh gorngv, maiv mangc faix haaix dauh. Janx nyei waac gorngv, zunv dingc hnyouv bun Ziouv, wuonv nyei mv mbungh mbienv, mv mangc faix mienh nyei mienh hnangv nor. Weic zuqc mbuo sienx dingc Tin-Hungh, liemh mienh zoux nyei naaic, mbuo mv haih ndanc zuqc mbuo, mbuo mv mangc taux mienh nyei nza'hmien buonc. Mangc faix naaic, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac naaic, Janx nyei waac gorngv naaic, mbuo dingc hnyouv bun Ziouv nyei, mbuo wuonv nyei, mbuo mv mbungh mbienv nyei mienh. Maaih leiz gorngv yie mv mangc mienh nyei, mbuo haiz mienh hnangv nor gorngv, deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, buatc hnangv nor niaa, yie kov sienx daaih naaic daaih mv benx haaix nyungc beiv lorqc, yie hnangv nor naaic. Mangc mienh naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv mangc faix mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv mangc faix mienh, yie mangc mv jiex meih mv zeiz orqc. Mv baac meih mangc daaih zuotc mienh, meih mv wuonv orqc. Meih mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nzengc mangc dongh mv wuonv nyei mienh zuotc. Da'cietv nyungc gorngv yaac maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Maiv, mbuo gorngv naaiv janx nyei waac, maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv sic naaic, mv dangh mess naaiv janx nyei waac gorngv aac, mv dangh buang hmien nyei ga'naaiv naaiv. Ninh gorngv aac, naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mv dangh buang hmien, dangh jienv buang hmien naaic, mienh mv zieqv duqv meih dongh haaix dauh orqc. Mv baac meih hmien naaic meih koi nqoi daaih, meih mv buang hmien, meih zingx nyei, meih koi nqoi meih hmien, meih mv maaih ga'naaiv buang meih hmien nyei mienh. Tin-dorngh daaih hnangv nor, meih daaih hnangv nor, daaih hnangv nor. Meih mv zeiz gorngv caux dauh gorngv nyungc, caux dauh gorngv nyungc, caux dauh zoux nyungc, caux dauh zoux nyungc. Haaix dauh kuinx i bung mienh horpc hnyouv se, ninh gorngv, horpc hnyouv daaih se zuangx baengh orn nyei, zuangx baengh orn nyei nyim nor. Bun mienh horpc hnyouv maaih baengh orn nyei. Mbuo buatc nyei maaih deix mienh aah, faix-fiuv sic mv horpc mienh, mbuo gorngv horpc daaih nor, buatc ninh mbuo maaih baengh orn nzengc. Mbuo yaac zuangx baengh orn nyim yiem ninh mbuo nyei maengc orqc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, meih gorngv nyei waac haih zuangx baengh orn nyei nyim fai meih aengx coqv deix mienh orqc, aengx cuoqv deix mienh aac. Buatc ninh mbuo mv nangc horpc deix, meih gorngv daaih naaic ninh hnangv nor lorqc, laaix ninh ganh hnangv nor, daaih ninh hnangv nor beiv lorqc. Meih mv muangx i bung nyei jauv, meih goiv gorngv liuz orqc, bun za'eix liuz mienh orqc, hnangv nyungc zeiv orqc, i hmuangv horpc doic. Ninh mbuo naaic taux meih, meih muangx yietc dauh hnangv, meih mv muangx wuov dauh. Ging-Sou ninh gorngv meih mv muangx i dauh mienh, meih dau nor daaih dorngc ziangx aqv orqc. Weic zuqc meih haiz dauh dauh meih laaic duqv ninh zuqc nyei, meih muangx wuov dauh nor wuov dauh zuqc nyei. Meih zuqc muangx i dauh mv zuqc hnoi meih dau ninh, ninh gorngv, Ov, daaih ninh hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Wuov nzunc hnoi meih dau maiv zuqc. Liuz wuov nzunc hnoi meih cong zuqc ninh, gorngv meih cuoqv zuqc wuov dauh. Jienv nyei bun mbuo nyei maengc orqc, mbuo longc duqv zuqc, longc duqv dorngc mbietc naaic, buatc cing jiex yiem Tin Deic Douh da'faam zaang. Tin Deic Douh da'faam zaang orqc, dauh doix mienh. Mbuo buatc orqc, Tin-Hungh orqc, longc duqv zuqc mbietc, longc dorngc mbietc gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo buatc hnangv nor. Tin-Hungh gorngv zien nyei waac mbuox Aa^ndam caux Haawaa, Meih mbuo nyanc mv zungh biouv, mbuo zuqc daic. Longc duqv dorngc zuqc nyei mbietc orqc. Tin-Hungh gorngv zien nyei mbuox ninh mbuo. Mbuox Aa^ndam caux Haawaa hnangv nor, mbuo buatc mienv nyei hungh hnangv nor. Mienv nyei hungh mbuox Haawaa gorngv orqc, Daic lorqc, mv daic lorqc. Mbuo buatc orqc, gorngv zien haaix dauh orqc? Tin-Hungh. Gorngv jaav haaix dauh orqc? Mienv nyei hungh. Dauh doix mienh mbuo zungv buatc cing jiex longc zuqc longc dorngc nyei mbietc naaic, mbuo buatc yiem naaiv Tin Deic Douh Sou da'faam zaang naaiv. Liuz mienh ginv muangx haaix dauh orqc? Ginv muangx mienv. Mbuo buatc orqc, i hmuangv zuqc daic, mbuo maaih zuiz fiem-fingx. Longc duqv nzuih horpc biux mengh Tin-Hungh nyei mienh orqc, longc mv horpc biux mengh taux mienv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Gorngv zien fai gorngv jaav naaic biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei ziouv. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbietc gengh jienv gorx, mbuo nyei mbietc naaic jienv gorx mv fungc aqv. Zien Giduc mienh gunv jienv ganh nyei mbietc weic maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Giduc mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv orqc, mienv nyei hungh oix nduov ninh mbuo, bun mbuo zanc-zanc maaih qangx haih ginv gorngv dorngc. Mv oix mbuo gorngv zien. Mienv nyei hungh naaic oix mbuo gorngv-baeqc, oix mbuo gorngv waac-huv, gorngv waac-waaic, waac-huangv, waac-jaav, waac-wingc, waac-maux, waac-zaanc, waac-zinh, waac-zioux, waac-nziaaux, waac-hoic, waac-daix. Mienv nyei hungh oix mbuo gorngv deix. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, Tin-Hungh heuc mbuo orqc, longc mbuo nyei nzuih gorngv waac daaih hnangv nzauv nor haih ceix. Mbietc se yiem longc nyei mienh orqc, hnangv nor longc. Mbuo haih longc zoux longx fai haih longc zoux waaic, oix duqv longx yiem seix zaangc oix zuqc gunv jienv ganh mbietc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh oix duqv longx yiem naaiv seix zaangc zuqc gunv jienv ganh mbietc. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc, Bide ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv-waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Bide gorngv duqv naaiv mengh hnangv oc. Meih oix yiem seix zaangc oix duqv orn-lorqc. Gorngv zien naaic mingh taux haaix dauh baac meih gorngv fih hnangv nzengc, meih mv zuqc jangx oc. Mv dauh naaic meih, meih gorngv zien, mv dauh naaic meih gorngv zien, mv dauh naaic meih gorngv fih hnangv nzengc, mv zuqc nzauh taux. Gorngv-baeqc nor, mv dauh naaic meih gorngv hnyouv, jaa yie gorngv deix huaangv deix haaix nor, daaih yie jangx duqv niaa, gorngv mingh gorngv daaih ninh mbuo zaah cuotv mi'aqv, naaic mv zien mi'aqv, weic zuqc mv fih hnangv. Mbuo buatc taux oc, jienv nyei oix maaih orn-lorqc, oix duqv longx nyei hnoi yiem maengc, oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbietc, mv dungx gorngv waac-doqc, mv dungx gorngv waac, mv dungx bun mbuo nyei nzuih gorngv waac-huv, mv dungx gorngv nduov mienh, mv dungx gorngv waac-maux, mv dungx gorngv waac-zaanc, mv dungx gorngv waac-zinc, mv dungx gorngv waac-zioux, mv dungx gorngv waac-nziaaux. Haiz deix mv zien mv jaav guaih sing zuotc jienv mienh sing daaih oc. Fai waac hoic nyei mienh gorngv daaih mv zeiz guaih gorngv hoic mienh, fai waac daix mienh oc. Mv zeiz mangc mbuo gorngv daaih daix mienh nyei mengh, daix mienh nyei mbuox, daix mienh nyei hmuangv doic, yiem meih gorngv nyei waac mv zeiz hnangv nor, mv baac meih gorngv daaih hnangv nor hoic ninh mbuo oc. Mbietc gengh faix nyei, mau nyei, mv baac haih gorngv ziex nyungc waaic sic, haih cuoqv sic camv. Oix zuqc gunv jienv hnangv mienh longc hlaang nor, longc hlaang kouv fapv jienv maaz nyei nzuih. Oix zuqc gunv jienv hnangv nzangc-mbietc gunv jienv nzangv. Oix zuqc gunv jienv hnangv mbuo gunv douz. Oix zuqc gunv jienv hnangv saeng-kuv, mbuo gunv saeng-kuv, gunv hieh zoih, gunv ziex nyungc ga'naaiv yiem wuov lomc zaangc nyei. Oix zuqc gunv jienv hnangv mbuo gunv jienv mbuo nyei wuom, mv bun maaih gaeng bieqc, mv bun maaih diuh nyungc im nyei wuom bieqc daaih. Mangc mbuo nyei mbietc hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx. Ndie-sai mangc mbuo nyei mbietc hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin wangc siangx fai mv wangc siangx. Ging-Sou ninh gorngv mangc mbuo gorngv nyei waac hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx. Tin-Hungh zanc-zanc siou jienv mbuo gorngv nyei waac nyei oc. Zanc-zanc siou jienv mbuo gorngv nyei waac. Jouh joux waac mbuo gorngv nyei mbuo zuqc ndaam-dorng. Naaiv mbuo zanc-zanc zuqc nyiemc jienv zuiz oc. Matv^taai Sou ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei jouh joux waac, henh mbienx waac, henh haaix nyungc henh? Henh dongh mv zien nyei, gorngv-baeqc nyei, waac-huv, waac-waaic, waac-huangv, waac-jaav, waac-wingc, waac-maux, waac-zaanc, waac-zinc, waac-zioux, waac-nziaaux, waac-hoic. Yie saauv nzengc mbuo mienh nyei waac camv gorqv. Maaih ziex nyungc nyei weic zuqc hnyouv waaic daaih se daaih mbuo mienh maaih mv deix waac ndongc naaiv camv nor maah. Gorngv zien nor nduqc joux waac hnangv nyei, mv maaih gorngv ganh nyungc nor. Gorngv zien gorngv zuqc, maaih ganh nyungc fai oc. Gorngv zingx nyei jauv, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor tov Tin-Hungh oc, bun mbuo gunv jienv mbuo mbietc. Mbuo mv oix benx jiu-baang mienh gorngv haiz sing, gorngv waac-huv nyei jiu-baang, gorngv waac mv zien nyei jiu-baang, gorngv baeqc nyei jiu-baang, gorngv waac-huv nyei mienh, gorngv waac-waaic mienh, gorngv waac-huaangv nyei mienh, gorngv jaav nyei mienh. Mbuo haiz mv zien taux mbuo nyei maengc mbuo gorngv dingh mi'aqv. Hmuangv doic zoux gong yie haaix ndau fih hnangv nzengc. Yie mingh taux ndau baac maaih deix ninh gorngv mv zien oc, hnangv baqv ndie jauv mienh sing daaih, yie hiuv duqv nyei daaih gorngv zaqc mbuox mienh mi'aqv. Mienh gorngv meih gorngv zaqc gorngv mbuox mienh, yie gorngv, gorngv zaqc liuz mienh zipv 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 daaih sueih binc mienh. Mv baac zaqc daaih zuqc nyei daaih hnangv nor liuz daaih baac mi'aqv. Weic zuqc meih mv gorngv zien oc, yietc kang jiex kang jiex jienv mingh. Tov Tin-Hungh bun mbuo goux jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo nzuih. Zien-zien sienx Giduc nyei mienh, zien-zien Giduc mienh oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbietc. Gunv jienv mbuo nyei mbietc biux mengh taux mbuo nyei hnyouv, biux mengh taux mbuo sienx nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc. Dieh nzunc meih gorngv phone, dieh nzunc meih caux mienh gorngv waac, yiem meih hnyouv, yie gorngv naaic zien nyei fai, zuqc nyei fai, zingx nyei fai, ziepc zuoqv nyei fai? Mbuo buatc yietc zungv nzih nzengc. Zien, zingx nyei, ziepc zuoqv nyei, zuqc nyei. Mbuo hnangv nor naaic taux mbuo nor, mbuo gorngv, O, naaiv lamh hmuangv deix mienh, naaiv dorngx lamh hmuangv deix, yie mv gorngv aqv. Naaiv dorngx yie mv hiuv duqv dingc, yie haiz mienh gorngv mbuox yie, yie mv hiuv duqv dingc, yie mv gorngv aqv. Zeiz saah? Sienx Yesu mienh haiz hnangv nor weic zuqc maaih Singx Lingh nuqv jienv mbuo nyei hnyouv mbuox mbuo taux hnangv nor zoux. So nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, meih nyei waac mengh nyei. Haaix dauh mv gorngv dorngc mienh, wuov dauh gengh dunh yunh nyei. Hiuv duqv gorngv kungx Yesu Giduc nduqc dauh dunh yunh mv gorngv dorngc mienh. Yie mbuo hnoi-hnoi gorngv dorngc mienh. Maaih deix yie mbuo gorngv waac zuqc nyei qiex dorngc mienh yaac maaih. Maaih deix Zaangc Diex, yie mbuo gorngv nyei waac benx waac-huv. Maaih deix yie mbuo gorngv nyei waac benx gorngv-baeqc nyei waac. Maaih deix yie mbuo gorngv nyei waac benx waac-waaic mv tengx mienh nyei waac, muangx liuz mv tengx mienh, guaih sing daaih fai maaih deix benx waac-huangv. Mv zeiz hnangv nor, mv baac yie mbuo jaa deix jaav nyei waac. Maaih deix yie mbuo horpc zuqc gorngv, yie mbuo mv gorngv, yie mbuo wingc jienv ga'hlen mingh. Maaih deix yie mbuo gorngv nyei waac gengh benx maux nyei, gorngv taux ceng taux yie mbuo ganh. Maaih deix yie mbuo gorngv nyei waac gengh zinc nyei yaac zanc nyei, mv puix duqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix yie mbuo gorngv naaic benx waac-nziaaux hnangv, zungv mv zien, mv maaih zien, guaih haiz mienh gorngv daaih zuotc jienv gorngv, zungv mv hiuv duqv dingc, zungv mv zaah. Yie mbuo gorngv nyei maaih deix gengh hoic mienh camv, maaih deix yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo zungv maaih deix baac baac gorngv daaih haaix oix hoic mienh, daix mienh nyei juoqc setv, daix mienh nyei fiem-fingx wuov nyungc, daix mienh nyei mengh, daix mienh nyei mbuox, maaih deix zoux hnangv naaiv zoux. Zaangc Diex, yie mbuo gengh dorngc Ziouv go haic, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Ziouv nyei waac gorngv se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zoux dorngc nyei, Ziouv meih gengh ziepc zuoqv nyei fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, yaac guangc yie mbuo zoux nyei zungv waaic sic. Zaangc Diex, yie mbuo hnoi-hnoi nyei, yie ganh nyei maengc yie hiuv duqv nyei, hnoi-hnoi se gorngv haaix zanc yie mv jangx zuqc gunv jienv nyei mbietc hnangv, gorngv cuotv daaih buangh Ziouv, Zaangc Diex, gengh hnamv zaqc nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv yie sienx gorngv mouz laanh mienh mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv gorngv jiex waac dongh ninh mbuo hnamv nzuonx. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv gorngv jiex huaangv nyei waac. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv gorngv jiex gorngv-baeqc nyei waac. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv gorngv jiex waac-huv. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv gorngv jiex waac-waaic, fai waac-zanc, waac-zinc, waac-nziaaux, fai waac-daix, fai waac-hoic. Zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo gorngv mangc gorx. Mv baac yie mbuo sienx daaih, Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh loz nyei zuqc guangc nzengc, benx siang-zeix daaih. Tov Ziouv yienc yie mbuo kungx gorngv zien nyei waac, gorngv dongh yungz mienh haiz nyei mienh, Mv daan hnangv gorngv nyei waac benx ziepc zuoqv nyei, dongh ceix Ziouv nyei mienh. Weic zuqc yie mbuo oix duqv orn-lorqc nyei mienh, yie mbuo zuqc goux jienv yie mbuo nyei mbietc, mv bun gorngv nyei waac dongh doix-dekc Ziouv nyei waac nyei oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv mienh. Maaih ziex dauh ih hnoi ninh mbuo haiz taux Yaakopv gorngv nyei waac, gengh hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux ninh mbuo mbungv fim mbungv daux, da'hnangv nzopv taux yie fih hnangv nyei. Jangx taux ziex nyungc dongh yie gorngv nyei, yie zoux nyei jiex daaih nyei, cuotv nyei nqorngv-famv benx fangx nzengc ziex nyungc daaih. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv jienv gorngv yie mbuo nyei mbietc hnangv diemv jienv deic nyuoqc douz nor, bun douz haih daic nyei. Yie mbuo maaih douh jorm nyei mienh hiuv duqv maaih mv dien douh guaax diemv jienv nyei. Mv baac qiemx zuqc nor, wuom-jorm nor ninh mbokc daaih naaiv zieqc wuom-jorm aqv. Mv zeiz nor mv dien douz jienv naaic. Yie mbuo mbietc yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo mv gaengh buangh Ziouv ziangh hoc, nda'haaix diemv jienv deix nyei. Mv faix fim nor haih mbokc jiex daaih gorngv ziex nyungc, haih zieqc ziex norm laangz. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, yaac bun yie mbuo haih yienc, bun yie mbuo haih zorc yie mbuo nyei nzuih, zorc yie mbuo mbietc daaih gorngv nyei nyungc-nyungc haih ei jienv Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haaix zanc maux Ziouv zipv qaqv, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daiv ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx, haaix dauh ndaam yie nyei kouv naanc, kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaam haic. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc, tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.